ngaq-euq aqlaf cawqdir ma. Haleluya, aqmeq, aqmeq, aqmeq. Navluf garma yawsar gar nya-eu Miqyaer-or, yawqnan navluf ngaq-anr nawr bosav luf-eu mae. Uqshawq paw ngar turlaf ngae nae, yufle ngae keuvni, Miqyaer-euq yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Ngar tiqsiq nawq sarjax zif-eu mae. Ngar tiqsiq nawq ngaq-anr zawq-aer muiqnaeq lar mae. Saqwar war-aer ngar khardaef-eu khoerkeuvni, Miqyaer-euq yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Nawq dawq narhaq-awr, miqdzaq-anr ngar tsanr tae ghae ma. Yawzanr yamq khawf, ngaq dawqpae nawr jawrluf-eu mae. Nawq-aq ngaq-euq Aqda mae, ghoer cawq khawf ngeur mae. Miqyaer-euq yawmuiq lafkhoer ngar nae davlaf ma. Ngar tiqsiq nawq sarjax zif-eu mae. Ngar tiqsiq nawq ngaq-anr zawq-aer muiqnaeq lar mae. Saqwar war-aer ngar khardaef-eu khoerkeuvni, Miqyaer-euq yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Nawq yawmuiq jeq ngar tsanr tae mae, ngar tsanr tae laer luf mae. Nawq yawmuiq jeq ngar tsanr tae mae, ngar tsanr tae laer luf mae. Ngaq nae zir lawr naeq-awr nawq navni bijav ma, dawqtawvluf luf-ar laer ma. Nawq yawmuiq jeq ngar tsanr tae mae, ngar tsanr tae laer luf mae. Nawq yawmuiq jeq ngar tsanr tae mae, ngar tsanr tae laer luf mae. Ngaq nae zir lawr naeq-awr nawq navni bijav ma, dawqtawvluf luf-ar laer ma. Nawq yawmuiq jeq ngar tsanr tae mae, ngar tsanr tae laer luf mae. Ngar tiqsiq nawq sarjax zif-eu mae. Ngar tiqsiq nawq ngaq-anr zawq-aer muiqnaeq lar mae. Saqwar war-aer ngar khardaef-eu khoerkeuvni, Miqyaer-euq yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Ngar tiqsiq nawq sarjax zif-eu mae. Ngar tiqsiq nawq ngaq-anr zawq-aer muiqnaeq lar mae. Saqwar war-aer ngar khardaef-eu khoerkeuvni, Miqyaer-euq yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Haleluya, haleluya. Miqyaer-or, nawq-eu yawmuiq jeq ngaq ha maqmaeq nar aqmyanluf cantae-awr nae, nawq-eu gaq jeq nae ganr jan naeqlaf-eu guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Haeqnymr tersar lanq lof-aer ma mirkhanq gharduq guiqlanq shar caw lar ma arlawr. Ma mirkhanq mirluvluv taf nae nymr uqyaer dzae yaer mirnae yawqgar navluf ircuf hmq nya gar huiq-eu mae arlawr. Nar-aq, ircuf huiq-eu mirnae irkanr khawf maqjawr nya laer lawr, hmq nya jeq danqpyawq gar yamawr-eu mirnae ma meuq mirkhanq gharduq aqdui ha tersar lanq lof-aer guiqlanq shar caw lar ma arlawr. Aqda Miqyaer-or, haeq ma-eu mirkhanq gharduq nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Nymr sarkaq ya lafkhoer, ma-eu mirkhanq lafkhoer, mirluf murjawr-eu taf nae uqyaer yaer haeq yawqgar nawq ircuf huiq baqdanae shaq-eu yawqjeq ghawqmya jeq yatanq puq gar ngaq ha maqya mawr yagaq-euq ma. Miqyaer-or, ma-eu mirkhanq khoertav nawq-eu shaqgaq-eu jeq saevdav naeq diq, saevdav naeq siq Miqyaer-or, saevdav naeq siq. Haeq ma-eu mirkhanq jawr-eu yawqha navluf daefzir-eu maqtsoeq haeq Miqyaer-or, mirkhanq smqsaq-eu lafkhoer khawf maqaer, Miqyaer nuisar of jeq nawr dzoeq-aer naeq siq hawr nae, uqyaer yaer myav ghawqmya jeq pyav-ir sar-ir gar yamawr ngae tiqjawr, Miqyaer-or, ngaq ha maqir keuv-awr nae maqcawba nya khawfni, Miqyaer Yeqsur tsawrmyanr meuq nae nawq-eu shar ma. Haeq ma meuq khoertav nawq-eu shaqka jeq nawr saevka naeq siq hawr nae, nawq-anr maqjan tsawrhaq deuq khawf Yeqsur Kali mardir daef Miqyaer pyeuf nga laer nawr jawr paw of nae nawr jawr nae saev naeq siq. Haleluya, Miqyaer-or, Miqyaer-or, nawq-eu tanqshar ma. Haeq ma meuq mirkhanq gharduq nawq lafkhoer maqjanr lafkhoer zifdan ni yawqdeuq gharduq khawfni Miqyaer-or, haeq sheuq yawq-awr nae, Miqyaer-or, Yeqsur Kali mardir daef myav nga laer haeq nawq-eu laqkhaq caer guiqlanq-eu jaq gaq jawr ghaq yawqha navluf bipyeuf naeq-a siq. Ma-eu mirkhanq-anr jawr-eu nawq-anr maqsiq dawq siqnya lar-awr nae nawq-anr siqnya dawq ni dawq kawvni janr-eu khoer siqdan ni yawq-aer nawr jawr nae siq naeq-a siq. Ma-eu mirkhanq gharduq nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Kaqshuif daef-anr aqdui nae jawr-eu Miqyaer, saqjav-euq mirkhanq sheuqghae laflof-eu mae. Ircuf myaq gar gur-awr jawr ngae, ircuf ngeur pav sheuqdzae naeqlaf-eu mae. Iqmanuelaq aqdui nae jawr, uqcif nar ghaq sheuqghae luf-eu mae. Iqmanuelaq aqdui paw jawr-eu ghaq, Miqyaer pyeuf mae, Miqyaer pyeuf mae. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae, aqdui tiqjeq maqgeur, yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae, aqdui tiqjeq maqgeur, yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Arsaq yawmuiq-aer saqler nyani, gaqnya-eu Miqyaer sheuqghae luf-eu mae. Myaq guiqlanq yawdzanr yamawr-eu mirnae, uqduq tanq-awr shar-awr jaceuq ma. Iqmanuelaq aqdui nae jawr, uqcif nar ghaq sheuqghae luf-eu mae. Iqmanuelaq aqdui paw jawr-eu ghaq, Miqyaer pyeuf mae, Miqyaer pyeuf mae. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae, aqdui tiqjeq maqgeur, yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae, aqdui tiqjeq maqgeur, yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Uqduq tanq ma, uqduq boftaq ma. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Aqda Miqyaer, aqdui nae jawr-eu mae. Aqdui tiqjeq-iq maqgeu, yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Aqda Miqyaer, aqdui nae jawr mae. Aqdui tiqjeq-iq maqgeu, yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Haleluya lor. Haleluya. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Ngaqha ma daefzir lafkhoer karshuif dae-anr yacan-euq lof-aer dur lof khawf ni, tsov-ir gar keuv maqkeuv ni nawr sheuqkhof naeqlaf-awr, nawr par gheudov naeqlaf-eu guiqlanq huiqma. Ngaqha ma daefzir lafkhoer gardzaq garkawv jeq yatanq puq lof khawf ni, Miqyaer-or, nawr-aq gardzaq garkawv navmaqtser huiqdzaeq-awr, ngaqha ma daefzir-anr nawr tiqtiv par sheuqgor naeqlaf mae khawf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, ngaqha ma nae aqmyanluf jawr nae, aqmyanluf maeqnaeq tsovnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Daefzir lafkhoer nawq-anr hawtsov taq-awr nae, nawq-anr uqduq tanq-eu lafkhoer nawq guiqlanq-anr jaceuq ceuq yawdaef daef nyani ngaqha ma nae nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq. Guiqlanq huiqma, Yawshawr saflar-or, guiqlanq huiqma. Haeqle maerpaw ni maeqnaeq tsovnaeq lar-awr nae sheuqghae naeqlaf siq-aer shar jeq pyeuf ma. Haeqgar nymrcif nawq yaerbof yawdawr ghoe-awr nae maeqnaeq lar-eu maqma lor maqaer, dawq yurpar saflar ma maqaer, nawq lafkhoer anaeq ma. Aqyawfnyaf nae ya ngaeqdov nae dawq yawqdawq navluf Miqyaer-or, nawq-eu jawrgar nae oe dawq pyeuf laer Yawshawr saflar nawq yawfnyaf nae jawr nae sheuqghae naeq uqtaf, haeqgar ya narhaq nae ya cawqgeuf ngaqha ma daefzir khawf ni ghovshaw nyani Yawshawr saflar nawr panmaeq naeqlaf siq, cawba naeqlaf siq laer lafjeuq shar jeq pyeuf ma. Nawq yaerbof yaerdawr gar maqghovshaw nyani gheudov lar-eu gheupyav lar-eu lavsuf saflar maqmuiq jeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr meuq nae taeqdzaeq ma. Miqyaer-or, nymrcif aryaq heu dawqtawvluf nawq lafkhoer par naeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer-anr lafkhawf taef nae jaceuq ma lawq. Yawqha navluf nuirka nya mae lawq. Heugar nae nar, aqma ma lor nae shir haw-eu saqlaq ma burjav-anr bae nae lafkhawf taef-awr nae hageuf ma lawq. โอ้ ภาพนี้สวยมาก เห็นห้องนี้เต็มขนาดนี้ ตื่นเต้นที่พระเจ้ากำลังทำกับเผ่าอาข่า Hawngae, ได้ยินไหมคะ Gaq mir-a, gaq mir-a. Ngar mr gaq daef jeq nga lawr. Teumirnae or zawr ma-aer muiq-eu arbar tiq bar pyeuf nga lawq de nar, aqyawf khof navluf lawr tiqbyan ni heulof za jawr-eu heu nar, zanqler paq-aer ghae nya. Aqjeq mirnae nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui aqkaq-anr cae jawr nae gar mrluf gaq mawrlar nya lawr. คิดว่าไมโครโฟนนี้ต้องเสียงดังกว่านะคะ ให้ซาลามาเสียงดังกว่าได้ไหม เพิ่มเสียงให้นะคะ ไมค์ที่สองค่ะ โอเค เบาขึ้นไปนิดหน่อย คืนนี้ฉันขอสตรีหนึ่งคนออกมาให้พยานก่อนเราเรียน แล้วก็จะให้สลามาบูชาแนะนำ Aqdui arlawq yaerbof dzawq gar maqanr le siq khoer nymr, haeqgar Miqyaer ghoer mr zaqmiq tiq ghaq zawr ma-aer muiq-eu gar aqyawf bae nae aryamq tiv bif-awr nae lawr, teumyan myanr maqmyanr nya lawr, sarkir kamq gar tiv bif narhaq mawf mya lawr. Yawqghaq nav-or, heugar ya oekeuv yawqghaq nav-euq aqyuif aqnyir, aqmuiq aqghoe, aqpiq aqbawr saqlaq saqma yawqghaq-anr nav-euq dawqcawq pov uqduq tanq ma arlawq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar-aq, Saqbaer laer kur arjeuq nar arjawr ma ma arlawq. Ngar Jarlif aqjox janr nae jawrle garkawv jir arcuiv tiqdawq nyiq dawq laer aernaeq mawf mir-a arlawq. Ngar Jarlif heugar maqjawr le ngae, ngamaf-euq saqlaq ma hawr-eu heugar jawr sarma cirdeuq aqyawfmaf Jarlif jawrle ngae, ngaq-anr Jarlif jawr-ir ma laer aqyawfmaf kurcaw naeqlaf-euq mae. Aqyawfmaf kurcaw naeqlaf ngae, ngar-aq maqoe maqoe laer aer ma arlawq. Nar tov-aer ngae, sarma cir nymr guiqlanq tiq nymr sar arlawq, heugar uiqler nae aqduimaf hawq mr jar saqlaq mur ghae ma lawr, khoerngae tiqpov paraer aqyawfmaf gmler nae, aqjox-aer khawf ngaq jir aqyawfmaf cawqtawv nae Jarlif bijawr le mawf mir-a laer, Aqkaq sanqbof arcuiv maqsiq nya nga laer aerkhawf ni, yawqjeq yawf maqsiq nya nga laer Aqkaq arbof arcuiv haw nya nga laer, Jarlif jawrle-awq laer aqyawfmaf kurcawq mae arlawq. Khoerngae ngar aqjox-aer naeq nga laer ngeur nar, Jarlif maqjawr le nar, mqtav mirkhanq-anr maqya le-a laq laer narhaq ma arlawq. Ngar beu Miqyaer-anr jan-eu taf nar, ngar mqtav mirkhanq-anr yajawr ler ma laer noeq ma-iq, maqngeur-a laq laer narhaq haw ma arlawq. Ngar aqyawfmaf-anr tov narhaq-ar nar, aqyawfmaf ngaq-anr heugar nae taf nar, ghawqmya khof maqnarhaq ni jawrlar mae, Jarlif jawrgar kawv-aq arlawq. Khoerjeq mae heujeq mae laer maqaer larni, 7 khof 8 khof dawqpae naq arlawq. 7 khof 8 khof dawqpae naq-awr nae ngamaf-euq saqlaq-eu Daqbir aqyawf ABA sawq-awr panlar-aq arlawq, maeqma laer aerlar-aq. Aqyawf aerlar ngae, ngar khoer-euq maeqhu paw Jarlif jawrle maqjawrle laer maqnoeq caev peuq ni heulof jawr-euq ma arlawq. Ngar nar-aq, aqyawf-aq ABA sawq-anr maeqma laer aerlar mae. Khoergar taf khoertav maqjir-a siq de. Ngar-aq, ABA sawq-anr maqjawr, jawr nar khawf tiqpov tav khoerba jawr-ir ma laer janrluf janrluf jawr ma arlawq ngar. Aerkhawf ni, saqlaq Daqbir ABA sawq-anr peuqlar ngae jawr, aqyawf khawf cawba-awq ngeur laer, yawqha khawf Miqyaer dawqpae jiv taeq ler-awq ngeur laer ngeur nga laer, jawrler ma laer aernae aqyawf naeq-aer tiqhaeq jawr nar arlawq. Ngaq-euq nuima heu lawq, Miqyaer-anr bae heunav maqtser siqduq mawflar-awr, heunav maqtser bae jiv pae mawflar nuima anrlar arlawq. Khoermirnae ngar-aq ngaq siqsiq-anr maqjawr le-aq arlawq, ngaq siqsiq-anr maqjawr le, kof siqsiq nae danqbae-anr jawrle ma arlawq, gar yaerdawq jawrle-eu arlawq. Yaerdawq jawrle baqdanae aqjeq-euq garkawv aqjox muiq nga laer ngeur nar, yawqha nuinanq nuiyu taqnya lar jeq mae arlawq. Yawqha Miqyaer-euq dawqpae ke aqjox muiq-eu Miqyaer nga, arnyaf ghaq baq baq ngae aqjox cawba laf nga laer khawf ghawqmya jeq siqlar-eu mae arlawq. Jarlif jawrnymr gar oe-anr nar lawq, aqduimaf Miqyaer-anr jan nae taef-aer mqtav mirkhanq-anr yale ma laer ngaq lof dawqhaq taef-aer lmqlmq taqjawr arlawq. Aqjeq mirnae nar, aqduimaf shiqshaq piluf mir ghaq baq baq-aer nar coqdzae-ir baw-a arlawq. Nyiq kawv tiqkawv nar arlawq, bala heusiq lafkhoer ghawr tiqsmr bae ngaqli arlawq, Miqyaer jawr nae kurkhof naeqlaf-euq mae arlawq. Zaq-ar lawr nar zaq yawtir khawf maqngeur, yawhuiq-a nawr yawhuiq khawf maqngeur-a arlawq. Khoerngae nan, ngar aqyaf saef-awr zaqjir arbof panq keuvlar ngaq laer noeq-awr nae, guiqlanq shar-eu laer aqyaf saef-awr guiqlanq shar-eu laer laeqhmq ma arlawq. Khoerngae nan, ngaqli jir uqshawq paw le-awr aqyaf saef-awr, yarkmr cu taq khoer saef ler-awr, of keuvle nae keuvni jawr-eu ngar jir mawr ma arlawq can. Aerkhawf aqyawf dawq maqngaeq cawq-a arlawq. Khoerngae sawq naqliq ngaq mawr nae ngaqli aqyuif ghaq karli arbof jawr taq-euq sawq-ir-eu laer ir-euq mae arlawq. Nganyaf jir ghawqnymr ya dzeur nga laer noeq-awr, aqyawf sheuq-ar baqjawr ngaq mawr nae ir-eu arlawq. Nar-aq of lar nar keuvni ngaq aqyuif aqnyir garmanr jawr jir oe taq mir-aer hawq maqdzaq mir-aer, hawqnymr jawr jawr dzaq dzaq suqsaq le arlawq. Khoerjawr ghaq nae aqyaf saef-aer of keuvle nae keuv jawr-eu mae aqyawf keuvni arlawq. Nar-aq, nan hawq dzaq-eu laer ghawqnymr khoer maqdzaq lar dan arlawq. Maqdzaq lar dan nar-aq, aqda tiqda lar-awr, nawq-eu yaqjawr jir ngar laq laer narhaq lar arlawq. Nar-aq, ngaq yaqjawr jir ngar-e aernaeq, aerkhawf ngaqli aqnyir ghaq maqjawr nga laer lawq. Tov-aer nar, khoerghaq ngar dzer nawqli aer-a, ircuf gar puf nga dzer laer aer mae tiqpov taef-a lawq. Nar tov-aer nar, ngaq-anr beu gan laer ir nya-a lawq laer yawf yawf jawr khoer. Gan laer ir nar, ngar pyaq aqda, hawqja jaqnymr pawnae aqda ghaq-or laer ma, nawqli ircuf puf nga dzer laer nar, aqyawf jir khoer heu maqsar sawr-a lawq, tiqpov taef-aer caev maeq-aer lawq aqyawf jir. Ngaq aqyuif aqnyir deuq jir guiqlanq sar laeqhmq mirnae, khoer paw ma paw ghawqmyani oe taq-aer jawr khoerdeuq tawv caev mae lawq. Khoerghaq aer gaqlar naeq-aer, uqyaer jir uqyaer yaer ma keuv geuf-aer navnar yaerle maqsiq-a lawq, khoerngae nan-a lawq. Ghawqnavni yaerle-aq. Khoerdeuq nar aqjox saqlawq maqsiq-a lawq, ngar nawr irkanr jawr nae guiqlanq sar ma, Aqda Miqyaer-or laer aer ma. Aqjox par pyeuflar khawf ngar nuikhanr shir ma laer aer ma lawq. Yawqghaq nar ngar har noeqdov gar lawq, ngaq yawqghaq yawr maqnoeqdov nya, saqlaq ma burdawr maqngeur nar lawq. Saqlaq ma burdawr dae ma aer-awr, aryuif aqli ircuf puf nga, aqnyir saqlaq ma-or laer aqjox ya pyeuflar khawf guiqlanq tiqpov sar caw naeqlaf laer aer ma lawq ngar. Tov aer-awr nae, aqjox pyeuflar khawf ngar nuikhanr shir ma laer, Miqyaer-awr nawq-eu lafkhoer taq ma laer ngar heulof guiqlanq sar sar jawr-euq ma lawq. Ngar par ir nar ngar pyaq aqda, ngaq-euq yaq-eu gar sanqyanq mr navmaqtser ngaq-anr khawf saqyanq yabi mr nga laer ngar maqir ni irkanr jawr le-a lawq. Khoerngae jawr, hawrjeq ngar pyaq aqda nga to nar, mawrdo aqyawf lmr mae laer tiqdawq aernaeq laf-a lawq. Ngar nar ngaq-anr bae nuima sarlar nya. Aqjeq aerkhawf ngaq yaq dzeur mya laer nuima sarlar nar, tiqhaeq par ghae nar, ngamaf saqlaq guiqlanq sar ma laq laer tiqdawq par nar, shir khawf maqshir khawf guiqlanq sar laeqhmq taq ngar sar ma laer aernaeq ma-a lawq. Nar, noeq-aq laqkhaq par sar khawf laqkhaq maqcaer-a laer noeq mae aqyawf maqjir-a lawq. Aerkhawf ngar-aq laeqhmq dzeur-euq mir-aer aqjox-awq Miqyaer lafkhoer taq ma laer aer-awr ngar-aq guiqlanq sar ma laer nar ghawqnyoer janr deuq dawqler mae-a lawq. Dawqler nar ngamaf saqlaq tiqhaer lar haeq taef-a siq ngaq peu khof peu arghaq nar, ngar pyaq aqda par to laf-awr ngar jawrmir maqto-a lawq. Ngamaf saqlaq daqbir jawrgar taef-aer to-a. Nar ngamaf saqlaq daqbir nawqli maqpar jawr-awq nga jeq laer aernaeq laf-a lawq ngaq-anr. Aerkhawf ngar, aqjox pyeuflar khawf ngar nuikhanr shir ma. Aqyawf khawf Miqyaer yaq mae. Ngar ngaq yaq gaq lof-aer Miqyaer khawf aqyawf gaq mir kurkhof nga laer, aqcawq daq yanlar gar ngar laqkhaq tiq caer ha ma laer, ngar nuikhaq heulof tmq nae nuima ghanrtseuvni taq-awr ngar heulof hageuf ma laer noeqtaq ma. Arlawq, aerkhawf, ngaqli aqyawf khoerngae nan lovbav ir nae nar aqyawfmaf nyiq tsor smq tsor mo arghaq ni galer-aq arlawq lovbav. Galer nar of keuvlar maeq arlawq. Mawrduq nae tiqpov taef-aer of keuvlar nar, ngaq-anr nawqlir maqhaw-ir lor laer tiqdawq mae arlawq. Maqhaw-ir laer aer-eu gar nae ngaq-anr jir uqsawq uqtur tur nar aqyawf mae pyawq-aer tiqpawf maqmawr haw-euq mirnae, haw-ir mawf-eu anrlar nya. Nar, taf laer caev-anr nae aqkuir nae mawrduq lafkhoer aqkuir nae sawr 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 le ngae, aqyawf heugar sawr keuv ngae arlawq. Heu paw ir nar paw, heu paw ir nar heu paw laer lawq. Siq hawr nae ircuf laer dovdov arlawq. Mirnuiv laer janr taq gar nae arlawq. Mirnuiv laer bi-awr nae taf laer mirnuiv ngaq nae sawr mi ma gaqma le-or laer sawr mi ngae, aqyawf heudawq ngaeq nar ngaq-anr maqpar noeq mir-a arlawq. Aqjox janr nae gheudov naeqlaf-eu maqsiq arlawq. Aerkhawf ni, muiq-eu Miqyaer-aq, aqjox ghae lawr khawf arnyaf-anr maqbyaerdzae nga arlawq. Khoer tiqjawr lafkhoer-aq, aqjeq mirnae la laer, aqjox yasaq aqjox yazanq khawf ngaq-aq, heu tiv yatanq puq paq laer nuinoeq maqnoeq khoer, aqjox jawr nae maqnoeq gar heulof keuvle laf ler heu laer, khoer hmq maqngeur nar tiqjawr jawr nar ngaq-anr noeq maqdov nya arlawq. Ngaq yawlaeq mae laer khawf ngar maqaer arlawq. Yaq naeq-aer ir nae yaq khoerdeuq yawlaeq mae laer khawf ngar maqaer arlawq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, aqyawfmaf ircuf heugar jeq-eu khoer, kof ghaq jeq-eu gar nae, khoerdeuq nga de nar maeqhu maeqhu khawf ni ghawqmya nan jif-awr, ngaqli nar khoerngae-anr taf caw tae-awr, jif ghaq-anr of lar laer ghae nae, ngar tiqpov jif ir-aq siq laer aqyawfmaf-euq cawq-anr aer nae aqyawf cawq puf gar nae maqdov lar laer aernaeq laf arlawq. Aerkhawf, nae saqdaq, khoer saef-eu lavcawv, Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 10 arlawq, khoer saef-eu lavcawv teu-aq, nae saqdaq aqduimaf-anr yawqjawr nav jawq luf mae arlawq. Aerkhawf, nae saqdaq ngaqli-euq mawrdo-anr khoer-anr saef nya nga laer-aq, aqyawf daef-eu saflar maqhoeq nya, aqyawf khawf Miqyaer yaq tiq ghaq arlawq. Aqyawf khawf dawqcar car car Miqyaer gar mr yaq tiq ghaq ma arlawq. Ngar iqnan heulof yawf nya arlawq. Jarlif jawrnymr gar oe-awr, muiq-eu Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf-awr, Yeqsur Kali ghoer-eu gaq-eu jeq, aqyawf-euq lafyaq khoertav kanr shir-awr siq yoerle-euq teu aqdui ha-anr gaq-eu baqdanae mae laer, aqyawf gaq-eu jeq nae ngaq-anr gaq naeqlaf-awr, yawshawr saflar yawqnan nav ngaq-anr gar mr naeqlaf mir-aer arlawq. Ngar yawf nya ma laer aer ma arlawq. Ngar tiqjawr lafkhoer nuinoeq khoer saq ngaq laer-aq, jawrnan nga nan ngar guiqlanq sharler ngae, uqduq tanqnymr yawf anr ler ngae, Ngaq-anr maqnmr nya nya arlawq. Lefdov-awr, Miqyaer-anr sheuqghae dawqcar carler mae, maeqbir jur jur ngoer ngoer car ma. Aqjeq mirnae nar, ngaq-euq yaq-anr khoeq-ir saef lof-aer ngaq-euq mawrdo keuv naef saqdaq khoeq-ir saef lar nya laer. Aerkhawf ngar-aq, naef saqdaq naeq-aer maqmawr nya-eu naef nae Miqyaer-euq yawsanr saflar aqdui ha lafkhoer jawr ghaq nae guirdeuv ma laer maeqbir jur dawqcar carler taf nar, khoerngae nan taf nar, ngaq nuima lmr laer lar sar laer lar nae, ngar-aq, nuinoeq saq tiv maqjawr lawq. Khoermirnae, aqcawq guiqlanq sar garkawv ir nar ir, dawqcar sheuqghae nar sheuqghae sheuqghae jawr ma lawq. Aqjeq mirnae nar, muiq-eu Miqyaer ngaq naeq-aer jawr naeqlaf-awr, Sanqpaq Yeqsur gaq jeq nae ngaq-anr gaq naeqlaf-awr nae, yawsanr saflar ngaq naeq-aer jawr aqmyanluf gheu tur naeqlaf mirnae ngar iqnan keuvni yaerdawq kawqnymr keuv oe nya ma laer aer ma. Khoermirnae, yaerdawq maqjawr le jir taqjawr laer aer mawf mir yawqghaq nav lawq. Yaerdawq kawqnymr oe-awq. Yaerdawq kawqnymr oe-aq yawf ngaef maqnga. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha-anr nuinanq nuiyu bif-awr ghoer gaq bif-awr muiq-eu jeq aqdui ha-anr ghawqmya jeq maeqnaeq laf mir-a laer, heulof aer ma ngaq lof dur nar de. Khoermirnae, yaerbof maqjawr le ni maqcoev maqcaev jawr keuvni taqjawr, jawrle-awq laer aer mawf mir-a. Miqyaer dawqpae taeq-eu heu-aq yawf ngaef maqnga. Arlawq, ngaq lof-aer Miqyaer-anr siqnya nar, Miqyaer mirkhanq-anr taef-aer le ma laer dawqhaq taef-aer ngaeqngaeq-aer maqjawr ni arlawq. Aqduimaf Miqyaer-anr jan ma jan ma laer aer nga laer-aq, heulof-aer puq le ngae nan Miqyaer-euq ngaq-anr aqjeq keuvle teurle laf laer arnyaf coqjeq-anr naef saqdaq arnyaf-aer hoeqlar arlawq. Khoermirnae arnyaf Miqyaer dawqpae jiv-anr ler kar-eu laer yaerbof yaerdawq jawrle-awq, yaerdawq kawqnymr oe-awq laer maernmr cawq saqlaq saqlaq ma, aqpiq aqbawr yawqghaq arnav-euq heulof kurcawq ma arlawq. Yawqghaq arnav-euq Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr yawqghaq arnav khoertav keuvluf arlawq. Guiqlanq ma. Aqmeq. Lafkhawf byannaeq caer arlawq. Zawr-aer muiq-eu sarkir mir-a lawr. ประทับใจ ประทับใจ ให้ลูกตัวเองเสียชีวิต เป็นความปวดยิ่งใหญ่มากในชีวิต แต่เขาจะไม่ยอมให้มารซาตานขโมยแสนดีสุขของเขา เขาเกือบไม่มาเรียน แต่เขาตัดสินใจ ใจเจ็บมาก คิดถึงลูกมาก แต่เขาตัดสินใจจะขึ้นมา แล้วก็มาเรียนพระคัมภีร์ต่อ แล้วก็รู้สึกว่าพระเจ้าจะมีพระพรสำหรับเขา อยากอธิษฐานเพื่อเขา Zawrma-aer nuikhanr shir mir-a lawr. Aqjeq mirnae aer ngeur nar, shaqzanq puq-awr nae narzaq tiq ghaq zirjir-euq laer aer heu-aq, maqawq-iq yar, nuima nar duidui-awr nae shaq duidui-eu tiqjeq pyeuf mae lawr. Aerlawq hawrkhawf ni, nuima shaq-eu khoer shaq-aer ghae-eu ghaq baq-eu jeq nae maqbi ghaqler ni, iqnan noeqtsaev nae oe nya heu-aq maqawq-iq yar, heu-aq Miqyaer nae gar mr jeq pyeuf nga lawr. Yawqghaq duq guiqlanq sharnaeq ma. พระบิดาเจ้า Aqda Miqyaer-or, เราขอบคุณพระองค์สำหรับอาบู เราขอบคุณพระองค์ เขามีความกล้า Nuima khaqduq nyi ghae-eu lafkhoer, หลายวันเขาอยากอยู่ที่เตียงแล้วก็ร้องไห้เท่านั้น Ghaq baq-eu lafkhoer haeq dzeurlaf ngae ghawqmya nan shaqzanq daq-awr ngoerngoer ghawqshaq shaq-aer ghae aryamq lafkhoer jawr-eu mae. แต่เขาไม่ยอมแพ้ Aerkhawf ghaq maqbaq ni. เขารู้สึกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ข้างในเขาช่วยเขาขึ้นมาแล้วก็ไปต่อ Ghaq baq-eu jeq nae maqbi ghaqler ni lafkhoer pawdzer anr-eu Miqyaer nawq-euq saflar-anr ghoe-awr nae par tsawq tuq lar nya-eu mirnae. โอ้ พระเจ้า เราขอให้พระคุณเมตตาพิเศษในเวลานี้ เมื่อกำลังรักษาใจ Nawq-euq guiqlanq yawdzanr haeq gar zaqmiq heughaq nuima-euq lafkhoer baenae nawr par lavsav naeq siq. เขาจะมีแสนดีสุขมาจากพระองค์ เขาจะไม่ยอมให้มารซาตานให้เขามีใจที่จะยอมแพ้ แต่เขาจะสู้ต่อ สู้ต่อเพื่อลูกชายอีกสามคน สู้ต่อสำหรับสามี แล้วก็เขาจะเป็นผู้ชนะ แล้วก็พระองค์จะใช้เรื่องนี้เพื่อพระสิริของพระองค์ Nuima ghawqshaq ghae jeq nae maqbi ghaqler ni khawf nar maeqhu dzir guirdeuv deuv laer can davle-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq yawdzanr ghoe-awr nae zaq smr ghaq paq jawr-a siq khawf nae, nawq yawshaef khanqsaer dovlar nyi gharduq naef saqdaq nae maqbi khoeqgeuf ni zifdan ni par ghaqler maqsiq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae. เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. ปีนี้เป็นปีพิเศษ มีนักแปลใหม่ อยากแนะนำตัวเอง Ngaq-euq tsawrmyanr nar saqlaq maqmur dzaq byaeftser le de arlawq nar, tsuif nuikhof nar, ngaq-anr gar bimr dzaw naeqlaf lawr, heu-aq ngaq-euq guiqlanq mya nar, nawmaf khawfni taqdawq ov nya mae nar, sar 10% laf laer maqov nya-eu deuq baenae teunav nar laer maqngeur khawf, mrdzaw ba jawq-aer ngaq-anr khawfni mrdzaw le-awq laer ghaq bifnaeq laf-awr nae aryamq bifnaeq laf mirnae laqkhaq caer mya. วิชาที่จะเรียนกับเมย์เป็นครอบครัวคริสเตียน Gar aqma naeqsir naeq-aer dzaw-eu nar, zawq jir-anr maeqbawq bif-eu วิชา laf arlawq. เราตื่นเต้นทุกคนตัดสินใจจะมาเรียนพระคำของพระเจ้า Laqkhaq caer duidui mya yawqghaq navluf noeqtsaev-awr nae Miqyaer dawqdzaw le ma laer oe-euq gar. พระคัมภีร์เป็นเล่มพิเศษในโลก ในเล่มพระคัมภีร์มีสัญญา ถ้าว่าเราเรียนพระคำของพระเจ้า ใช้พระคำของพระเจ้าในชีวิต จะช่วยเปลี่ยนชีวิตแล้วก็อวยพรเรา Pardmq yaerbof pardmq aer heu-aq zawrma-aer zanqler paq-aer maqngeur nar, aqdui daefzir parnya-eu pardmq yawqjeq yawq navmaqtser muiqdzaeq-eu pardmq tiqdmq pyeuf mae. Aqjeq mirnae nar, zagui-awr yadzaw-awr nae daefcaw-eu nar daefzir parnya-eu yaerbof pardmq pyeuflar. และเมื่อคุณตัดสินใจเรียนพระคัมภีร์ ฉันรู้แน่นอนพระเจ้าจะทำหลายสิ่งหลายอย่างที่จะช่วยคุณพัฒนา Nae, jan dui jan mir-a yawqghaq navluf noeqtsaev-awr nae yaerbof heu gui-awr nae yaerbof heu lafkhoer dzawma-aer noeqtsaev-awr nuitsaev bi-awr nae nuima keuv-awr nae dzaw tsawrhaq yawqghaq navluf daefzir parlar Miqyaer gar mr gar zarmawr taef laer noeqtmq mir-a. แต่เราอยากให้คุณเป็นพระพรในครอบครัวตัวเองก่อน จะเป็นช่วยคนอื่นในหมู่บ้าน Nae, daefzir yawqha-euq guiqlanq pyeuf-eu heu aerma yaerbof dzaw-awr daefzir parlar-awr nae ardanqbae guiqlanq pyeuf duq-aq, yawqha-euq zawqjir-anr yawqgar yawq navmaqtser, yawqgar yawq danqbae-ir navmaqtser-aq, yawqha-euq zawqjir-anr danqbae gar mawrmawf mir-a. โอเค เราอยู่ในเล่มธรรมดา จะยกให้ทุกคนเป็นเล่มแบบอะไร แต่เล่มของซาลามาเขาสอนนี่หลายรอบที่บ้าน ตอนนี้เล่มเก่ามาก โอเค เราจะเรียนเล่มนี้ จะเป็นครอบครัวคริสเตียน จริงๆ มีสองวิชาในเล่มนี้ โอเค มีครอบครัวคริสเตียน แล้วก็มีให้คำปรึกษา แต่เราจะเรียนสำหรับครอบครัวคริสเตียน Teumirnae, zawqjir-anr maeqbawq bif-eu hawr nae Kalizaq zawqjir-anr tafler-awr nae, yaerbof ghoe-anr maeqbawq bif-eu heu pardmq heudeuq mar heugar tafler la arlawr. Aerkhawf ni iqnan nar aqduimaf zawqjir-euq garkawv dzaw ma arlawr. Heudmq de arlawr. Ngaq-euq pardmq heujeq ardzaeq myanlar mir-euq daqma hmq byov-ir-aq le. ปีที่แล้วเมื่อเราเสร็จ เราอยู่ที่บทที่ 35 แต่จริงๆ บทที่ 35 เป็นบทยาวมาก แล้วก็เราไม่ได้ให้บทนี้จบ แล้วก็คืนนี้อยากพยายามให้ 35 จบ อยู่ที่แผ่น 116 คิดว่า 116 la. Dzawdeuv ma lawr, 35-anr dzawgeuf jeq mirnui khof arlawr nae. Aerkhawf ni 35 heu yawmanr mirnae maqdzaw jir nga. Deuvma 35 Kalizaq-eu khaqdzerzaq hawr nae-euq aqda deuq nymrsiq de haeq bar dzawgeuf laeq jeq nawmaf. Sanqbof myavpyawq 116-anr lawr. Deuvma 35 nga laer-aq, sanqbof myavpyawq 100, haeq gar de, sanqbof myavpyawq 116-anr dzawgeuf lef-aer nga. Deuvma nar 35-anr dzawgeuf nga. Aerkhawf ni, nawmaf maqdzaw jir nyi dzaeqlar-aq laer laf. Deuvma 35 nar, sanqbof myavpyawq 116-anr dzawgeuf taq nga de haeq gar. Nar 116 na. โอเค บทนี้สำคัญมาก บทนี้เป็นสำหรับ เป็นคำสอนให้ผู้ชาย ให้สามีรู้เขาจะดูแลภรรยายังไง Garkawv kawv ma heu hmq-anr nar, heujeq arlawr zawr mar aqyaer huiq tiqjeq pyeuf mae. Aqda deuq yawqha-euq miqzaq-anr aqyawf-aer heujeq hawsav-euq la laer heugar keuvlar taq nga arlawr. Heugar garkawv kawv ma-eu kawv nar, แต่ก่อนเราจะเรียนสำหรับนี้ ฉันอยากหนุนใจผู้หญิง โอเค ระวัง ผู้หญิงระวัง ไม่อยากให้คุณฟังคำสอนนี้ แล้วก็ตัดสินใจคุณจะกลับบ้าน แล้วก็เทศนาให้สามีตัวเอง ถ้าว่าทำแบบนี้คุณจะสร้างปัญหาแน่นอน Aerkhawf nyiq nymr-aq, aqdui zaqmiqzaq deuq-anr nae zaqmiq aqbur deuq bae nae ghaq bifnaeq mawf nya-aer nga. Aqjeq mirnae nar, heu nar aqda deuq-anr tafler-eu garkawv kawv ma tiqkawv pyeuflar. Aerkhawf heu maeqhu dzaw yaf-eu deuq nga laer ngeur nar-iq, zaqmiqzaq deuq-anr tafler garkawv khoer dzaw dzeur-eu nga. Nar, aqda deuq-anr maeq-eu taef, aqda deuq-anr maeq-eu garkawv taef-aer dzaw-awr nae ghofler nar, mirnan nan ba yawbae dzaw-eu deuq khoer gar maqnoeq taq nya nar lawr. Ghofler nar, yawqha-euq paeqzaq-anr yawqha aqma deuq maeqler nar, yawqhar maeq-eu khoer maqza dzaw-euq mirnae lawr. Maqngeur nar, hawni dzaw gar nae ngaer-euq nar, heugar taef maeq nar maqgeuf nya nga. Teumirnae aqcuiv circuiv of ir mawf nya laer lawr. โอเค เมื่อเราเรียนนี้ ถ้าว่าสามียังไม่เป็นแบบนี้ คุณอธิษฐานเพื่อสามี พระเจ้าจะทำบางสิ่งในใจ ที่จะอยากเป็นสามีที่พระเจ้าสอนให้เป็น Nar aqdui nymr haeq gar dzaw ka ghae laer ghae-eu aqda deuq-anr maeq-eu nae yaerbof heu garkawv heu tafler-a lawr. Nar garza dzaw nae nawq-euq ngaq-euq khaqdzerzaq heulof maqpyeuf-eu ngeur nar, ghofler-awr nae maeqler maqngeur, heulof maqpyeuf nar guiqlanq shar caw artiv bijawr mawf nya. ก่อนเราเปลี่ยนคู่ชีวิตของเรา เราต้องเปลี่ยนตัวเองก่อน Teumirnae, aqdui tiqghaq bi parlar ma laer noeq-eu ngeur nar, danqbae-awr nae yapar-eu ghaq nar yawqha pyeuf-a. โอเค เราอยู่ที่นี่ อ่านหัวข้อแล้วก็ข้อพระคัมภีร์ เราอยู่ที่สามีต้องให้เกียรติ ให้ภรรยามีคุณค่า Heugar garkawv nar, miqzaq-anr yawzeu baw-awr ciqpoeq-eu khaqdzerzaq laer nga lawr de. Teugar lawr. Haeqgar khaqdzerzaq deuq-or laer tiqkawv lof-aer gui ma aqduimaf lawr. 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 7-anr nae 1, 2, 3. Khaqdzerzaq deuq-or, yawqha-euq miqzaq naeq-aer jawr-awr, aqyawf-euq gharduq sharnoeq nya-eu nuima anr-awq. Aqyawf nawq-eu navmaqtser ghaq baq-eu khawf, nawq naeq-aer saflar paw-euq jeqbir za-eu mirnae, aqyawf-anr yawzeu baw-awq. Khoerlof-aer janr nar, nawnyaf guiqlanq shar gar lavtsoeq lar-eu jeq maqjav guiqlanq ma. โอเค ถ้าว่าเราดูนี้ เปโตรเป็นคนที่เขียนนี้ แล้วก็เรารู้เปโตรมีภรรยา เปโตรรู้ดูแลภรรยาไม่ง่าย เข้าใจภรรยาไม่ง่าย แต่เปโตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เปโตรเขียนไว้ ต้องพยายามเข้าใจ ใส่ใจ ให้เกียรติภรรยา Heu nar ghaqkhaer Beqtuvluv nae bof-a lawq. Nar ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf nymr danq baw-a. Nar yawduq baw ni aqyawf jir siqnya nga. Khaqdzerzaq pyeuf-eu heu zaqmiqzaq-anr baenae aqyawf-aer yawzeu baw naeq nya-eu laer. Nar teumirnae arnavni shaq-eu la laer siqnya-eu mirnae, Miqyaer-euq saflar ghaqkhaer Beqtuvluv-anr bae ghoe-awr nae maeqnaeq-eu jeq bibof-eu jeq pyeuf nga lawq. ในอย่างที่เปโตรเขียนนี้ เปโตรบอกว่าภรรยาเป็นอ่อนกว่า เปโตรพยายามบอกว่าภรรยาไม่แข็งแรงเท่ากัน แข็งแรงในตัว แล้วก็หลายครั้งใจไม่แข็งแรงเท่ากันผู้ชาย Ghaqkhaer Beqtuvluv heu aqdui-anr baenae aqjeq laer aernaeq mawf nga laer ngeur nar, zaqmiq aqbur-aq maqngeur nar zaqmiqzaq-aq zaqyo aqli lof-aer maqghanr-a de ghaq maqkhav. Aermawf nar ghaq shiqshaq ghaq khav khoer taef-aer maqngeur lawq. Aerkhawf nuima yawnanq-a aqdui aqbae ngae heu nae bae beugar taq-euq gar aermawf-a lafkhoer pawdzer yawnanq heugar khawf aermawf-a lawq. หลายครั้งผู้ชายเข้าใจผิด ผู้ชายคิดว่าภรรยาอ่อนในความคิด ไม่เก่งเท่ากันผู้ชาย ไม่ใช่ เปโตรไม่ได้พูดนี่ ผู้หญิงเก่งเท่ากันผู้ชาย แต่ตัวของผู้หญิงทำเท่ากันผู้ชายไม่ได้ แล้วก็หลายครั้งใจจะอ่อนกว่า แล้วก็เมื่อมีเรื่อง แล้วก็มีปัญหา จะยากกว่าสำหรับผู้หญิง Nae ghawqmya pov aqdui aqda deuq ghovshaw banq taq laer lawr. Zaqmiq aqbur yawnanq nga, zaqmiq aqbur-aq maqghanr laer aer khoer-aq, maqnya laer nar nuinoeq-eu baenae sharnoeq-euq gar ghawqmya pov mawrlar lawr. Khaer Beqtuvluv heugar aermawf maqnga, zaqmiq aqbur-aq nuinoeq maqganr-a, nuinoeq maqnya laer aermawf maqnga, nuinoeq maqganr aermawf maqnga. Aerkhawf ni aermawf nar ghaq shiqshaq heu aqli lof maqghanr-a de. Ghaqkhav sheuq-eu jeq mr-eu jeq maqaer aqli lof maqdur-a. Hawq nae nuima jir yawnanq-a, gardzaq garkawv tiqjeq nav puqle ngae-aq, zaqmiq aqbur gharduq-aq, dzeur yeur buq yeur aer maqawq-a. Teumirnae ngoer khawf yawkawr-a lawr. แต่ที่สำคัญที่สุด อาจารย์เปโตรบอกว่า ถ้าว่าไม่ใส่ใจให้ภรรยา ไม่พยายามเข้าใจภรรยา จะมีอิทธิพลกับคำอธิษฐานของคุณ จะปิดความอธิษฐาน พระเจ้าจะไม่ได้ยินคำอธิษฐานของคุณ Teumirnae, ardanqbae ghaqkhaer Beqtuvluv heu aermawf nga. Nawr ngar miqzaq aqyawf ghae-eu la, aqyawf nanq-eu la laer miqzaq-anr yaw ghovshaw-awr nae yawzeu maqbaw naeq nya-eu nar, guiqlanq shardawq khoer gardanr maqtsoeq-a laer aermawf-a. อ่าน 1 กับ 2 อ่านนี้แล้ว ยังค่ะ Gar tiq hawr nae nyiq ngar gui ma lawr. Yawzeu baw maqngeur nar ciqpoeq ciqgor jaceuq. Nyiq nar, mirtsaq khoertav tiq ghaq taef-aer jawr-eu khoerghaq. เมื่อใส่ใจ จะพยายามหาบางสิ่งที่ภรรยาทำดี ที่คุณชมได้ ที่รู้สึกภรรยารู้ใจของสามีอยู่กับเขา Nae yawzeu baw-eu laer aer heu nar, ciqpoeq-eu lawr, mr nar ciqgor naeq jaceuq naeq tiqjeq nar, aqjeq lawr aqdui mrnaeq laf-euq gar haw-awr nae yawzaq yawnyir jeq-anr khawf noeqpoeq naeq-eu lawr. ฉันเห็นหน้าของผู้ชายบางคนกำลังมองดูฉันแบบ โอ้ คุณไม่รู้จักภรรยาของผม ภรรยาของผมยากมาก หัวแข็ง ไม่เชื่อฟัง ไม่มีอะไรที่ชมได้ Nymr ghawqmya ghaq nawq-euq miqzaq-anr mae za ciqpoeq naeq-a, za jaceuq naeq-a nar ghawqmya ghaq, nawr ngaq miqzaq-anr maqsiq nya mirnae aer beu laer ngaq miqzaq tawr maqghae-a laer noeqpoeq naeq par maqghae, jaceuq naeq par maqghae-a, ghanrcaw nyi ghae tiqjeq noeqmuiq par maqghae-a le laer heulof sharnoeq-eu dur. ความรักของสามี เมื่อเราใส่ใจให้ภรรยา บางทีท่าทีของเขาไม่ดี แต่เขาทำอาหารเก่ง ชม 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 คุณทำอาหารเก่ง ขอบคุณมาก ทำอาหารให้ หาบางสิ่งที่ชมภรรยาได้ Ngeur taef-aq ghawqmya jeq nawq-eu nymrdanq maqmuiq-eu jeq mr nar, jaceuq par maqghae jeq jav-eu dur. Aerkhawf ni tiqjeq-aq jav taef-a nawq, aqyawf mrnya-eu awqnyoer janrnya-eu yapyawr yanya tiqjeq nawq-anr baenae mrnaeq laf-eu zawqjir bae mrnaeq laf-eu tiqjeq-aq jav taef-a. Khoerjeq-anr hawmawr nae urkuir laer mir-a yawmuiq mir-a laer noeqpoeq noeqmuiq lafkhoer yawqjawr navluf aer sher, aernaeq sher, aer nar khawf ghawqmya jeq par lanqlanr taef-a. ปี 2 กับปี 3 ได้ยินนี้หลายรอบ แต่จะพูดสำหรับปี 1 Nae ardanqbae-awr dzawle-euq tiqkhof nyiq khof, nyiq khof tiqkhof, nyiq khof hawr nae smr khof deuq nmr ghawqmya pov zagaq-euq dur. Aerkhawf ni heubeu nymr dzawle-euq deuq baenae maeqnaeq jeq pyeuf ma lawr. ฉันเป็นภรรยายากมาก ฉันหัวแข็งมาก เมื่อแต่งงานใหม่ๆ ฉันทะเลาะกับสามีตลอด แล้วก็อยากตามใจตัวเอง Mirnae ngar zawr ma-aer nuima ghanr nae nuinoeq yawqha nuinoeq taef-aer geuf-eu, yawqha nuinoeq maqlar nar tiqjeq maqgeuf-eu, zawr-aer maqdzawgeuf par ghae zaqmiq tiq ghaq ma. เมื่อเราแต่งงานใหม่ๆ ซาลาโลเป็นคนขี้อาย จริงๆ ไม่พูดมากเท่าไหร่ แล้วก็ฉันเป็นคนมั่นใจเกินร้อย แล้วก็มั่นใจสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไม่รู้มากเท่าไหร่ แล้วก็หลายครั้งฉันจะไปทำบางสิ่ง แล้วก็สามีเป็นแบบ แล้วก็เขาต้องบอกว่า หยุด ปิดปาก แล้วก็เขาต้องว่าฉันตลอด แล้วก็เมื่อแต่งงานใหม่ๆ ฉันไม่ยอมมากเท่าไหร่ Nae aer ma, saqlaqlor aqyawf nmr zawr ma-aer aer ma, aqyawf mrbar dzaq yawshuif ngae aer-awq. Zawr ma-aer shafdawr coer-eu lawr tiq ghaq nar, aqyawf nga laer ngeur nar-iq, aer ma, aqjeq aer nga nae, kaq nar yawr ngae paq nga. ngeur maqngeur khawfni lawr, jeqhu ter aqjeq sharnoeq nya aqjeq ngaeq, sharnoeq laer aqjeq mr le laer noeq nar lavganr nae saer-eu hawr nae aqjeq ngaeq nar tsovtav ngaeq jir-eu lawr. Nar saqlor nar gheu khof, tor maqngeur tor maqgeuf nya laer, nawr tor ngaeq nae maqgeuf nya, tor janr nae maqgeuf nya laer gheu khof-eu gheu naq lar, khoer gheu naq ngae nuima paer nuima smq saqlar nya lawr. หลายคนมองดูซาลาโล แล้วก็คิดว่า โอ้ ซาลาโลโชคดีมากแต่งงานกับฝรั่ง แล้วก็คิดว่าซาลาโลกำลังคิดถึงข้างใน โอ้ คุณไม่รู้อยู่กับฝรั่งเป็นแบบอะไร Maqsiq nya ghawqmya ghaq or saqlor nmr guiqlanq huiq laer nga laer-euq paqlaqma sheuqza-euq mirnae, saqlor nar noeq paq lawr, nawr ngaq paqlaqma teughaq maqsiq nya mirnae laer lawr. เป็นอัศจรรย์ ซาลาโลไม่เคยตีฉัน จริงๆ ฉันเห็นที่ตาเขาพิจารณาหลายรอบ แต่เขาไม่ได้ตี Nar zanqler paq ghae tiqjeq-aq saqlor aqyawf-anr maqdiq la jeq lawr, nar mirnuir hawngae ghawqmya pov diq par ghae nga-eu ghaq laer khawf noeq dur. ซาลาโลใจเย็น แล้วก็สอน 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 แล้วก็ไม่ยอมแพ้ คิดว่าหลายครั้งเขาคิดว่า ฮู้ ให้เขาไปง่ายกว่า แต่เขารู้เป็นรับผิดชอบของสามี ช่วยภรรยาเดินกับพระเจ้า ช่วยภรรยาเป็นคนที่คนอื่นนับถือได้ แล้วก็ฉันขอบคุณพระเจ้า ซาลาโลไม่ยอมแพ้กับฉัน แล้วก็สร้างฉันเป็นภรรยาที่คนอื่นนับถือได้ Nae saqlaqlor nuitaeq nuisar maqanr ni nuima nanqyuni nyi ghae-awr nae, maeqcoer-eu or coer-eu lawr tiqpov ngaeq ngae maqor ler nar khawf maeqsiq ghawqmya pov nar, maqnya-ir keuvni maqor taq-awr khoer maqpyeuf lar khoerkeuvni laejae laejae zawr ma-aer maeqnya naeqlaf-eu tiq ghaq hawr nae, aqyawf tsawrhaq bipyeuf aqyawf miqzaq bipyeuf nyi taef maqngeur. Aerkhawf aqcawq maeqshi geufnya tiq ghaq dovlar ni haer taer naeqlaf-eu ngaeqghae naeqlaf-euq heu-aq saqlaqlor-a jeq aqyawf zawr ma-aer nuinanq nuiyu anr tiq ghaq lawr. ฉันพบซาลาหลายคนที่บอกว่า โอ้ น้ำสมาชิกที่คริสตจักรง่าย แต่น้ำภรรยายากมาก Saqlaq ghawqmya ghaq aer mae jeq lawr, or ngar Kalizaq mur-awr sheuqghae zawr ma-aer ghawqmya laer. Aer-awr ngaq miqzaq sheuqghae taq aqjeq keuvle shaqshaq ngeur nya laer lawr. Ngaq saqlaq jir aer can jeq nga tae. โอเค แต่ว่าซาลาโลชนะใจของเรา ช่วยฉัน ซาลาโลใช้ความรัก คุณชนะใจของภรรยาได้ Teumirnae gaq-eu jeq nae yawqha-euq paeqzaq nuima-anr bi ghaqler lawr arlawr. Aerma, gaq-awr nae or-eu jeq heu-aq maqghaqler maqghae nya nga. Jeq guiqlanq sharcaw-awr nae gaq-eu jeq heu ghaqler nga arlawr. โอเค อันนี้ด้วยค่ะ Lafov pawdzer tiqkawv lof-aer par gui ma arlawr. Miqzaq-anr gaq-awr daefzir lawrnaeq peuq-awq laer de. Khaqdzerzaq deuq-or laer tiq nyiq smr. Khaqdzerzaq deuq-or, Kali aqyawf-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Kalizaq armur muiqlar shawrlar nyani, ircuf nae tsiqshawr-euq lof-aer, Kali-aq guiqlanq-anr ghoeghoe-aer, Kalizaq armur-anr tsiqshawr-euq mae. Khoerlof-aer janrni aqyawf-euq mawrdo lawrnaeq-euq mae. Khaqdzerzaq khawf, yawqha-euq miqzaq-anr khoerlof-aer gaq-awq. Kalizaq armur muiqlar shawrlarni, ircuf nae tsiqshawr-euq lof-aer, Kali-aq guiqlanq dawq-anr ghoeghoe-aer, Kalizaq armur-anr tsiqshawr-euq mae. Khoerlof-aer janrnya ni, aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-euq mae. Aqjeq mirnae tsiqshawr-euq nga laer aernar, yawmuiq yawshawr yawca maqanr-eu, iqbax taqkhar maqza-eu armur pyeuflar-awr, yawshaef khanqsaer tiqbyan anr-eu lafkhoer, armur khoermur aqyawf-anr anaeq laf nyani, aqyawf tsiqshawr-euq mae. Khaqdzerzaq deuq khawf, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu tsaq mae. Yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu tsawrhaq-aq, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu mae. Aqmeq. โอเค อาจารย์เปาโลเป็นคนที่เขียนนี้นะ แล้วก็ในสามข้อนี้ อาจารย์เปาโลบอกสามีต้องรักภรรยา ต้องรักภรรยา ต้องรักภรรยา Heu nar ghaqkhaer Pawrluv nae bof-euq arlawr. Ghaqkhaer Pawrluv heu smr dawq byanni, miqzaq-anr gaq-awq, miqzaq-anr gaq-awq, miqzaq-anr gaq-awq laer smr dawq byanni aertaq lawr. เขาเปรียบเทียบ เขาบอกว่า สามีต้องรักภรรยาเหมือนพระเยซูคริสต์รักคริสตจักร พระเยซูคริสต์รักคริสตจักรเท่าไหร่ เสียชีวิตตัวเองเพื่อคริสตจักร Nar, gaq-eu laer heudawq nar, haeqgar baenae aqdui-anr bimawr naeqlaf nga lawr. Yeqsur Kali, Kalizaq armur-anr gaq-awr nae lawrdan-euq lof-aer, nawr khawfni yawqha miqzaq-anr gaq-awr nae daefzir lawrdan-eu shirdan peuq gar keuvni gaq-awq laer. แล้วก็ นิ่งอย่างที่อาจารย์เปาโลกำลังบอกว่า เป็นรับผิดชอบของสามี ที่จะเอาภรรยามาอยู่ข้างหน้าพระเจ้า เป็นคนบริสุทธิ์ Nar, aqhaeq heu, khaqdzerzaq deuq-euq gar nga, maqmr-aer maqghae nya-eu lawr, ไม่เป็นหน้าที่ laer ya aer nga lawr. Yawqha-euq miqzaq heu sheuq-awr nae haeqgar maeqshi pawdzer jawrlar nyani aermawf nar shawrjaev ni daefzir shawrlar ni kakhof jeq za nyani lawr. แล้วก็ต้องรักภรรยาเท่ากันรักตัวเอง Nar, gaq-eu aer heu nar yawqha daefzir-anr gaq-eu lof-aer gaq-eu gar. หลายครั้งนี่ยากสำหรับผู้ชาย แล้วก็ในวัฒนธรรมอาข่า ผู้ชายมีคาดหวังสูงมากสำหรับภรรยา ภรรยาจะเป็นคนที่ทำอาหาร ภรรยาจะเป็นคนที่ดูแลลูก ภรรยาจะซักผ้า สามีมีคาดหวังที่ภรรยาจะดูแลสามีเยอะ Nae aqdui aqkaq ghanrcae nar, miqzaq-eu gharduq ghawqmya jeq aerma noeqtmq-eu lawr. Hawq mr bi mr, awqnyoer bi janr, hangeur jeq irkanr-euq mr myawq keuka yawqjeq navluf zaqmiq aqbur bi mr ni haeq heu khaqdzerzaq nav heu noeqtmq nga. แต่บางครั้งไม่ใช่ ผู้ชายสามีจะไปทำงาน แต่ไม่มีมากเท่าไหร่ที่คุณต้องทำดูแลภรรยา ที่ให้ภรรยารู้ใจของสามีอยู่กับภรรยา ไม่มีมากเท่าไหร่ แล้วก็บางครั้งสามีจะลืมใจของภรรยา แล้วก็ไม่คิดถึงภรรยาเลย แล้วก็จะคิดถึงที่เขาอยากมีเท่านั้น Nae ghawqmya pov, ngeurmae zaqmiq aqbur deuq kharngeur jeq mr-aer irkanr jawr-eu nar, zaqyo aqli deuq nar aqda deuq nar lawr irdov-awr nae, myawq mr yar ngaeq mr-ir jeq gaq ka-ir yawqha mr jeq mr kawv mr-ir baqdanae, nar ngaer nga ghawqmya pov mr jeq mr kawv za mr jeq khoer baqdanae yawqha-anr taef mawr nae miqzaq nuima khoer, miqzaq bae hawsav-eu maqngeur nar aqyawf nuima bae ngaeqghae naeq khoergar ngaer-iq nga. แต่ปัญหาเป็น ไม่มีใครให้คุณเจ็บเท่ากันภรรยาของคุณ นี่เกิดขึ้นในทุกความสัมพันธ์สามีกับภรรยา ที่เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ติดสนิทมาก แล้วก็หลายครั้งเมื่อทะเลาะกันเราพูดแรงมาก แล้วก็หลายครั้งภรรยาให้สามีเจ็บมาก สามีให้ภรรยาเจ็บมาก Nar aqdui haq miqzaq yozaq laer ngae nuima-anr lavnar-eu heu aer ma, tiqghaq-iq lavnar dzaeqdzaeq ghaq nar yawqha paeqzaq nga. Khaqdzerzaq khawf yawqha miqzaq, miqzaq khawf yawqha paeqzaq. Tiqghaq tirghaq nuima lavnar dzaeqdzaeq nya nar, tiqghaq tirghaq nyiq ghaq yawkaq nga lawr miqzaq yozaq heu aqcawq maqngeur nga lawr gardzaq garkawv dovlar ngae aer ma. แต่ว่าฉันให้คุณคิดนะนี่ ภรรยาของคุณหรือสามีของคุณทำอะไรให้เจ็บ หลายคนเขียนหลายสิ่งหลายอย่างได้ เพราะว่าเราจำหมดเลยที่เขาทำให้เราเจ็บมาก Nae aer ma ghawqmya pov, nawr paeqzaq aqjeq nuima lavnar naeqlaf laf nawq-anr laer aer ngae, ghawqmya jeq aer nya lawr heujeq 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 aqjeq mirnae aer nya nga laer ngeur nar, bi lavnar naeqlaf-eu ngaeq doer naeqlaf-eu janr doer naeqlaf nya laer noeq khoer ghawqmya nyi noeqtaq-eu mirnae. หลายครั้งบอกว่ารักกัน เรามีลูกด้วยกัน แต่มีหลายเรื่องในใจเจ็บอยู่ Nae ghawqmya pov zawqjir teq-awr zaq baw-awr zawqjir yawlmr lmr jawr-eu gar nae aerkhawf nuima lafkhoer narluf-eu shirshaq ghaeluf-eu. และเมื่อเราเก็บเรื่องในใจแบบนี้ อยู่ที่บ้านด้วยกัน แต่ไม่มีความสัมพันธ์อบอุ่น เพราะว่าภรรยากำลังเก็บเรื่อง สามีกำลังเก็บเรื่อง แล้วก็ปลอดภัยไม่อยู่ชิดกัน Nar ghawqmya pov aqdui ha irkanr tiqkawv lof jawr ngae lawr. Tiq ghaq tirghaq dawq maqngaeq cawq mawf, tiq ghaq tirghaq dawq ja maqja cawq mawf nga. Aqjeq mirnae aernar, ngaeqcawq nar tiq ghaq tirghaq nuima nar jeq jav mirnae, ngaeqhaw lar-eu beu, maqnar dawq ngaeq tsoeq lar-eu beu, nar teumirnae maqngaeq cawq-a awqdzaeq mir-a, maqngaeq cawq-a muiqdzaeq mir-a laer noeq-awr tiq ghaq tirghaq maqngaeq cawq mawf nga, cawq maqcawq taf mawf nga. แต่พระเจ้าสร้างครอบครัว ความสัมพันธ์ภรรยาสามี เพื่อจะเป็นความสัมพันธ์ปลอดภัยที่สุด เป็นความสัมพันธ์ที่เมื่อเรากลับบ้าน เราตื่นเต้นเห็นด้วยกัน แล้วก็เปิดใจด้วยกัน แต่มีคู่ชีวิต คู่ในโลกนี้ที่สนิทแบบนี้น้อยมาก Aqdir aernar, Miqyaer aqdui-anr aqpyar jav-awr nae bae ngae-aq, miqzaq yozaq heu-aq cawq bi cawq taf-eu laer lawr. Nar, tiqkawv bi ghoer bi gaq-eu bi cawq taf-eu laer bae nga. Aerkhawf ni mirtsaq khoertav nymq-eu bae nae heulof cawq taf-eu lof ghoer taf-eu heu-aq, aqcuiv duidui nga. Aqjeq mirnae aer ngeur nar, aqdui ha ghoer nar beu gaq nar beu mawrmawf-eu aqjeq jav khawf janaeq mawf-eu aqjeq aqgeu gar irkeuv larkeuv nae khawf ni miqzaq nae khaqdzer-anr ja mawf, khaqdzer-aq nae miqzaq-anr janaeq mawf nga laf khar puq khar mawr le-euq jeq. Aerkhawf ni maqghoer maqgaq nar maqjanaeq mawf maqnga laf. Nar heu baqda mirnae iqnymr-aq Miqyaer bae-euq aqpyar bae maqjawr ni garmanr kaq-aer taq ngaq-euq aqduimaf lawr laf. พระเจ้าสร้างเราเพื่อความรัก ใจของเราอยากได้รับความรัก เราแต่งงานคิดว่าจะได้รับความรัก Miqyaer aqdui-anr-aq arjeq lawr gaq-eu jeq nae bae nga. Nar teumirnae aqdui nuima heu gaq-eu jeq mawf nga. Teumirnae aqduimaf oe mr bar-euq nar gaq-eu jeq byan ma laer noeq-a. แต่สุดท้ายเมื่อแต่งงาน เมื่อก่อนแต่งงาน โอ้ รักกัน คุยกันหลายชั่วโมงได้ แต่เมื่อแต่งงานแล้ว เราให้เจ็บกันมากกว่า Nar teumirnae oe mr bar dzaq-eu yawshuif meuq nar cawqcawq taf-eu yawshuif ngae-aq, naqli arlaf arlaf nae ngaeqcawq-eu khawf ni, aqdui ha ghawqmyanr ngaeq nya laer maqdur maqnga laf. Armyanr khawf ngaeqcawq mawf, armyanr khawf ngaeqcawq mawf. Aerkhawf ni tiqkhaeq ngaeqcawq ngaeqcawq cawq nar haeq jawr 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 nar tiq ghaq tirghaq nuima lar nar tiq ghaq tirghaq nuima lavcoeq jeq jav nar aqdui ha maqngaeqcawq mawf-a lawr. ฉันอยากบอกว่าเป็นปกติธรรมดา ทุกคู่มีแบบนี้ และพระเจ้ามีทางดีกว่านี้ ถ้าว่าเรายอมกับพระเจ้า Teumirnae heu-aq taqzanq ler-aer lawr. Yawqghaq navluf aerghaq ni heulof-aer pyeufluf mae lawr-iq, heulof-aer pyeufluf mae. Aernar, Miqyaer-aq garma dan mae, Miqyaer lafkhoer garma dan aqdui tiqkawv lof cawqcawq khof ler-eu gharduq. โอเค เราจะดูเบอร์ 8 นี่ แล้วก็อ่านนี่ Haeqgar garkawv kawvma yaef-awr le. Miqyaer naeq-aer cawqcawq ghoer-awr dawqja jacawq. Miqzaq naeq-aer cawqcawq ghoer-awr dawqja jacawq laer de. Siqyoeq saeq-awr laer tiq nyiq smr. Siqyoeq saeq-awr yaeqdzaq gar dur-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqha nae siqyoeq saeq-eu lof-aer, yawqha yayaeq taef-a. Shiqshaq jir-anr taf-eu saeq nar, shiqshaq jir buq-ir caer-ir-eu jeq yayaeq taef-a. Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu deuq saeq nar, Yawsanr Miqyaer baqdanae mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq za taef-a tiv. Saflar paw-euq siqyoeq saeq-eu zanrsanrkhof tiv. Saflar paw-euq khawf siqyoeq saeq-eu gar dur-eu mae nyiq. Maqsiq nya-eu mirnae cawba jeq maqjav. โอเค ทีนี้กำลังบอกว่าเมื่อเราอยู่ข้างนอก เรากำลังพูดอะไรสำหรับภรรยาของเรา ที่เราพูดสำหรับภรรยา บ่นสำหรับภรรยา จะออกมาเป็นแบบนี้ Teumirnae, aqdui ha lafnyir paw ir ngae, aqdui saeqluf-eu siqyoeq khoer lawr, aqdui ngaeqluf-eu khoer, aqdui-euq miqzaq naeq lawr khaqdzer-aq deuq lawr, yawqha miqzaq garkawv aqyawf-aer jaluf le, aqjeq-aer ngaeqluf le, haeq khoer nga nar siqyoeq saeq-eu. คิดว่าผู้หญิงมีปัญหากับนี้มากกว่าผู้ชาย ผู้หญิงเก่งมากสำหรับบ่น เราบ่นเก่งมาก แล้วก็หลายครั้งเมื่อผู้หญิงอยู่ข้างนอก อยู่กับเพื่อน แล้วก็จะบอกว่า สามีของฉันอย่างนี้อย่างนี้ แต่ไม่แน่ผู้ชายบ่นเท่ากันผู้หญิง Heu aer le nar lawr, Aqbur deuq aqcuiv ja dzaeq-eu paq lawr, yawfjir-eu garkawv nar yawqha dzer-a, ngaq dzer-aq lof gar ya pirdawr laer dawq lof ngae lawr, ha ngeur jeq ngae laer zaqmiq aqbur paq laer noeq nya lawr. Aerkhawf maqsiq, zaqyo aqli khawf nyi yawqha miqzaq-eu garkawv lafnyir bawdzer ngaq miqzaq lof ghae-a laer heujeq lof-a le laer ja-eu paq. เราต้องระวังกับคำพูดของเรา เรากำลังพูดอะไรสำหรับคู่ชีวิตของเรา ถ้าว่าไม่มีอะไรดีพูด ห้ามพูด ถ้าว่ามีหนึ่งอย่างที่เขาทำดี พูดสำหรับนี้ Mirnae, ngaeq-awr nae gardanr maqtsoeq-eu nar, ngaeq-awr nae guiqlanq maqpyeuf-eu nar, taqngaeq arlawq. Aerkhawf ni, ngaeq-awr nae gardanr tsoeq, ngaeq-awr nae guiqlanq pyeuf nga laer yawmuiq jeq nga laer nar, ngaeq-awq laer lawq. อันนี้อ่านแล้ว อ่านแล้วครับ Heugar smr hawr nae oeq arlawq. Tiq nyiq smr, yawmyaq saeq nar yawmyaq yayaeq oe. Aqjeq ka nar khoerjeq taef-aer ya. Siqyoeq saeq-eu Yeqsur naef-eu Saqdaq hawr-eu nawr te. Siqyoeq nyiq jeq jav-eu mae. Miqyaer-euq siqyoeq ba naef-eu Saqdaq, nawr aqgeu jeq saeqluf-eu le. Nyiq, Sanqpaq Yeqsur yawqjawr navluf yawqgar navluf aqyawf-euq daefzir saeq-euq mae. Smr, naef-eu Saqdaq yawqjawr navluf shir-eu jeq saeq-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq daef-eu jeq saeq-euq mae. Oe, siqyoeq maqdaef nar yawshir mae. Ngaq, aqdui yawqjawr navluf saeq-awr, yawqjawr navluf yaeqluf mae. Kov, aqdui daefpov daefpar-euq nar, daefzir bif-eu siqyoeq za-eu mae. Shir, shir-eu siqyoeq toeqmaeq laf-euq mae. คำพูดสำหรับคู่ชีวิตของเรา เป็นที่พระเยซูพูดสำหรับเขา หรือที่มารซาตานกำลังพูด เราจะปล่อยชีวิตในชีวิตของภรรยาหรือสามี หรือเราจะปล่อยความตายในใจของเขา Teumirnae aqdui ha ngaeq ngae lawr, miqzaq deuq mae-aer, khaqdzerzaq deuq mae-aer, ngaeq ngae khoer Sanqpaq Yeqsur-aq daef-eu dawq ngaeq nga. Naef Saqdaq nar shir-eu dawq ngaeq nga. Nar teumirnae aqdui ha jav nga nar iqnan arlawr, daef-eu dawq ngaeq le la, shir-eu dawq ngaeq le la, aqdui ngaeqnaeq-eu tsawrhaq-anr lawr. Garkawv ma smr lawr, aqdui saeq-eu siqyoeq laer de. Tiq, aqdui, tiq nyiq smr, aqdui-euq dawq ngaq-euq zaq doer duidui mae. Ngaq-euq zaq Miqyaer-euq dawq narhaq geufmawf mae. Ngaq-anr tiqjeq-iq maqjanr nyanya. Ngaq-anr ghaq biflaf-eu ghaq-anr ghoeghoe-aer, ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma. Nyiq, nuima taq-eu, nuima huiq-eu hawr-eu nuinanq nuiyu taq-eu, nuima paer-eu, nuima baw-eu hawr-eu guiqlanq-anr noeqmuiq-eu. Smr, mr-eu shar-eu byaerdzae hawr-eu hageuf-eu, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu hawr-eu ghawqshaq gaq-eu nuima-anr. โอเค คำพูดของเรา เรากำลังบอกว่าภรรยาเป็นคนขี้เกียจ ลูกของฉันเป็นคนขี้เกียจ นี่ที่เราพูดจะเกิดขึ้น สุดท้ายรู้ เราจะหาพระคำของพระเจ้า ภรรยาเป็นลูกของพระบิดาเจ้า แล้วก็เห็นพระเจ้าจะทำหลายสิ่งหลายอย่าง ภรรยากำลังพัฒนา แล้วก็ให้เขามีความว่างสำหรับตัวเอง Teumirnae aqdui ha ngaeq-eu dawq heu lawr baoq jav nga. Aqdui ha aqjeq laer ngaeq nar, khoerlof-aer pyeuflar nga laer aqdui ghaq bifnaeq mawf nga lawr. Aqdui ur ngaq-euq zaq doer laer nga, ngaq-euq miqzaq khoerlof ghae mae laer ngaeq-eu hawr-eu, Ngaq-euq zaq heu-aq Miqyaer-euq zaq mae, ngaq-euq miqzaq heu-aq Miqyaer-euq lafkhoer tiqnan sar-aer tiqnan povlav parlar luf mae, artiv gor larluf mae, Miqyaer aqyawf gharduq tiqjeq mrluf mae laer ngaeq-eu heu beugar nya-a lawq. Teumirnae aqdui ngaeq-eu dawq heu siqyoeq saeq-eu aqgeu dzerdzaq-anr saeq le laer haeq heugar heu nya-a lawq, aryaer heu. ท่าทีของเราเมื่อเราอยู่บ้าน เราโมโหตลอดไหม โมโหกับภรรยา โมโหกับลูก โมโหกับสามี เมื่อเราโมโหตลอดเวลา บางครั้งเมื่อเราอยู่ข้างนอก อยู่กับเพื่อนบ้าน เรายิ้ม แล้วก็พูดดีๆ แล้วก็น่ารักมาก แต่กลับบ้านแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคน จริงๆ เราต้องเป็นแบบนี้ที่บ้านก่อน แล้วก็ดีข้างนอก Heumirnae haeq heu lawq, aqdui nuima taqjeq taqkawv mr nar aqdui irkanr jawr ngae lawr. Nar teumirnae tiqpov nav aqdui haeq laer ghae nya nya-a lawr. Lafnyir jawr ngae aqsur ghaq nae ghawqtsaq ler-awr aqsur nae-aer gaqtsaq sar par ngaeq nya gar nae, irkanr of lar nar nuima suqsaq sar-aer dawq ngaeq ghawr ti shar nawr-aer zaq-anr maqaer, miqzaq-anr maqaer, khaqdzerzaq-anr maqaer, aqcawq nae maqaer. Heumirnae heu aqdui ha maqshar noeq nar ghawqmya pov lof-aer pyeuf nya nya lawr. Teumirnae aqdui aqjox ghae tsawrhaq nya hawr nae เรามีใจที่บอกขอบคุณไหม เมื่อภรรยาทำอาหารตลอด บอกว่า ขอบคุณมาก รู้สึกว่าใช้เวลาเยอะ แล้วก็อร่อยมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก ซักผ้าให้ผม โอ้ ทำนี่ให้ภรรยา บางทีภรรยาจะสลบ ไม่เคยได้ยินสามีพูดดีๆ แบบนี้ Heumirnae aqduimaf nuima paer-eu caeq maqpaer nyi, aqdui ha irkanr of lar nar lawr, aqda deuq or-e laer nawq nae awqnyoer janr-euq kuir laer mya yawqjawr navluf janrnaeq laf mae, miqtsoeq jir laef ciq naeq laf mae laer noeqpoeq noeqmuiq lafkhoer aernaeq sher, japoeq naeq sher, jaceuq naeq sher. Povnav zaqmiqzaq deuq arlawr nuima muiqler-awr nae aqgar khawf caev byov paq-a lawr. ฉันจำหนึ่งวัน ซาลาโลเปิดที่เก็บเสื้อผ้า แล้วก็เขาเปิดไว้ แล้วก็เขาบอกว่า มาดูสิ แล้วก็ฉันมาดู เขาบอกว่า รู้ไหม ทุกครั้งเปิดนี้ มีเสื้อผ้าสะอาด ขอบคุณมาก ฉันรู้สึกว่า Tiqnan keuvlar ngae lawr, yufzar le-anr nae, nar miqtsoeq taq-eu tmr laer gheu pan-anr nae-eu, saqlor tsawqguv lof lawr huir laer gur naeq lawr, nar aqjeq pyeuflar laer narhaq nar aqyawf nar heugar yawsher laer, heugar yawsher laer kur nae haw-aer ngae, aqjeq-a laer nar, yawqpov navluf ngar har pan ngae miqtsoeq mr-eu byav-anr taq nar yawqjawr navluf jav mae. Teumirnae guiqlanq huiqma de laer aqjeq arlor aqyawf baenae nuima muiqlar laer-a. แล้วก็รู้ไหม ตอนนี้เมื่อซักผ้าฉันตื่นเต้น ตื่นเต้นเพราะว่าเขาเห็น อยากทำมากกว่านี้ เพราะว่าเขาพูดบางสิ่งดีให้ฉัน โอ้ ตื่นเต้น ไม่บ่นสำหรับซักผ้า Heulof paer aernaeq nar lawr, ur nuima muiqlar nae miqtsoeq-anr laef siq ngae nuima laqkhaq caer nya jeq-a lawr. Arlawr mrmawf laer laqkhaq caer, laqkhaq caer laer kharmr ngae, nar miqtsoeq laef siq gar keuvni maqpar ngaeq maqpar tor nyi par pyeuf ir-eu ma lawr. เบอร์ 4 Mrler, aqda deuq ghaq bif ler de. Aqdui aqjox-aer saeqluf-eu le oeq de arlawr tiv nyiq smr. Aqdui yawqjawr navluf siqyoeq saeqluf-eu mae. Aqdui-euq daefzir miqzaq cawq zaq-eu lafkhoer saeqluf-eu mae. Nyiq, tsawrhaq-euq nuima mirtsaq mae. Smr, aqjox-aer ghae-eu mirtsaq la? Khaqlo yurdzae, aqgan gheudzae, mirtsaq lavpoq-eu Miqyaer-euq dawq hawr-eu guiqlanq shar-eu heu mae. ใจของภรรยา สามีกับลูกของเราเป็นแบบดิน แล้วก็เรากำลังปลูกอะไรที่ใจที่เราอยากให้ออกมา แล้วก็บางทีในใจมีบางสิ่งน่ากลัวไม่ดี บางทีมีหิน หินที่ขุ่นทราย ที่เราต้องบอกว่าขอโทษ ขอโทษให้เจ็บมาก เพื่อหินนี้จะออก เพื่อที่คุณปลูกจะออกมา เราต้องดูแลใจของภรรยากับสามีกับลูก เพราะว่าเราอยากให้ใจของเขาเป็นสวนที่สวย Miqzaq hawr nae khaqdzerzaq zaq teu-aq, mirtsaq lawr aqdui ha ngaeq-eu dawq teu nar siqyoeq pyeuf nae siqyoeq ka-euq lawr de. Tiqpov nav aqdui siqyoeq ka ngae mirtsaq lawq, mirtsaq taef maqngeur khaqlo khawf zaqmawr arlawr. Nar haeq heu khaqlo aqjeq-anr aermawf nga laer ngeur nar, aqdui ha nae lavnar taq-euq, dawq ngaeq nar taq-euq, tiqjeqpaq mr nae mr nar taq-euq, nar heu aqyawf yurdov nya nga laer ngeur nar, iqbax sharpyaeq ma. Ngar heujeq nawq-anr bae lavnar naeq mir-a. Ngar heulof nawq-anr janrnaeq mir-a. Iqbax sharpyaeq ma laer zaq-anr maqaer, miqzaq-anr maqaer, khaqdzerzaq-anr maqaer, aqdui nae lavnar taq-eu jeq heu yurdov lawr. Heu haeq heu nga, lavsav-eu jeq pyeuf nga heu lawr de. Nar teumirnae haeq heu aqdui zaqmr jeq pyeuf nga, aqdui mrshar jeq heu lawr. เมื่อเราตั้งใจปลูกเม็ดที่ดี เม็ดเมล็ดดีๆ ดีๆ ในเวลาเราจะเกี่ยวที่หวานๆ สวยๆ อร่อยๆ Teumirnae aqdui khaqlo yurdzae-awr nae aqdui nae siqyoeq yawmuiq saeq-anr taqkhor tiqnan daefdov lar ngae, zawrma-aer muiq-eu yarkmr, zawrma-aer muiq-eu mirtsaq aqdui nae kataq-euq siqyoeq khoer pyeuf ngae, tiqnan aqdui zayaeq ngae laqkhaq caer-eu jeq khoer zayaeq mae. Gar ngaq lawr, yaeq-eu gar taf-eu deuq laer de tiv. Aryamq dawq maqngeur nar, ircuf shaeq uqyaer, mirtsaq mirmuiq dawv-eu taqduq nyiq, aqjeq ka nar, aqjeq zayaeq dzaq-euq mae. Saeq-awr ka-eu myavmaqtser yayur dzaq-euq mae. Ba, aqkar saeq-eu siqyoeq khawf dovlar-euq mae. Ca, naeq-eu saqdaq smrma saeq-anr lef-euq mae. มารซาตานจะพยายามเข้ามาในสวน แล้วก็พยายามหาบางสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา แต่เมื่อเป็นสามี เป็นหัวหน้าของครอบครัว ต้องปกป้องสวนตัวเอง แล้วก็ไม่ให้มารซาตานมาวุ่นวายกับภรรยา กับลูก กับครอบครัว Nar aqdui siqyoeq yawmuiq saeq-eu laer aqdui zawqjir-eu yarkmr heugar lawr. Naeq-eu saqdaq shorma khawf saeqle nya nga. Aerkhawf ni aqdui zawqjir naeq-eu saqdaq shorma saeqle maqngeur nar, naeq-eu saqdaq siqyoeq maqmuiq-eu saeqle-eu gar ya hawsav-eu ghaq surghaq nga laer nar, ya uvlanr ghaq surghaq nga laer nar, zawqjir-eu aqda mae a lawr. บางทีอ่าน 6 กับ 7 เพราะว่าใกล้กัน อ่านพร้อมกันใช่ไหม ใช่ ได้ Kof hawr nae shiq aqduimaf gui ma lawr. Arsiq-anr hawmawr-awr hawdov laer lawr. Tiq, zalar-euq siqyoeq yawmuiq, aqjeq aqjox-aer ghae-eu siqyoeq saeq-eu nga. Yawmuiq deuq taef-aer tser-awr nae par saeq nyiq. Zalar-euq maqmuiq-eu siqyoeq iqbax sharpyaeq-euq-aq, maqmuiq-eu siqyoeq bidzae gar dur-eu mae. Siqyoeq yawmuiq saeq-awq. Tiq, Miqyaer-euq paerzeur-anr nae siqyoeq yawmuiq tser-awq. Ngaeq-eu dawq yawmuiq-aer tser-awq. Nyiq, mirtsaq-euq yawmuiq-aer guiqlanq shar-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf. Aqcawq-euq gharduq guiqlanq shardan-awr, saflar paw guirdeuv deuv-awq. Smr, nuima mirtsaq bifnanq lar-eu dawq ngaeq-eu oe, mirtsaq mirmuiq dawv tsaqler paq-aer ghae-eu jeq mrdov laf-awq nga. Naeq-eu sanqdaq nawq-euq nuinoeq-anr siqyoeq saeqlar gar yanr. ฉันกำลังคิดถึงประมาณ 12 ปีที่แล้ว บางทีนานกว่านี้ ซาลาโลบอกว่า เขาบอกว่า ที่รัก อยากให้คุณสอนด้วย คุณจะสอนพระคำของพระเจ้าด้วย Dzeur yaf ngae 12 khof ngeur dur laer noeq mya. Aerkhawf ni khoer myan maqtser myan lawr maqsiq arlawq. Teumirnae saqlor aqyawf baenae, aqma-or laer-eu, ngar nawq jir bimaeq mawf mir-a laer heulof-aer ghaq bifnaeq laf-euq mae. ฉันรักพระคำของพระเจ้ามาก แล้วก็ฉันไม่มีปัญหา ถ้าว่าสอนพระคำของพระเจ้า แล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษ แต่ฉันเป็นคนที่ไม่เก่งกับภาษา แล้วก็เมื่อซาลาโลบอกว่า คุณจะสอน แล้วก็ฉันบอกว่า ไม่ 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 ฉันพูดภาษาไทยไม่เก่ง พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ไม่มีใครจะเข้าใจที่ฉันพูด ไม่อยากสอน สอนไม่ได้ ไม่ ทำไม่ได้ Nae aqyawf maeqnya ma nar, gaqhawq gaq duidui mir-a yaerbof maeq gar lawr. Nae khawf ni aqyawf paqlav dawq nae maeq-eu lawnmr-anr tiqjeq aerkhar maqza nyi maeq mawf mir-a lawr. Aerkhawf taiq dawq khawf maqsiq nya, aqkar dawq khawf maqsiq nya. Nar aqyawf maeq-eu laer ngar maqmaeq nya nya laer landaeq nyi saqlor bae laejae-euq ma. เมื่อซาลาโลตัดสินใจบางสิ่งให้เขาเปลี่ยนใจยากมาก แต่ฉันพยายาม ฉันร้องไห้ พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ให้ฉันสอน ฉันอยากอยู่ข้างหลัง แล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็ดูแลเด็ก แต่ไม่อยากสอนข้างหน้าทุกคน Nae saqlaqlor aqyawf nae noeqtsaev-euq tiqjeq bae lavpar-eu aer heu arnavni shaq-eu maqsiq lawr. Ngoer khawf ngoer ma, maqmaeq laer lawr. Aerkhawf maq lavpar nya. Ngar aqjeq nan paw jawr nae yapyawr yazaq deuq haw ma laer tsaq-euq ma. Aerkhawf ni maqgeuf nya. แต่ซาลาโลไม่ยอมแพ้ แล้วก็บังคับฉันสอน แล้วก็คิดว่าปีแรก คิดว่าไม่มีใครเข้าใจที่ฉันพูดเลย แต่ให้ฉันฝึกหัดภาษาไทยมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น แล้วก็พัฒนา แล้วก็สุดท้าย ฉันชอบสอนมาก อยู่ข้างในฉัน ฉันเห็นไม่ได้ แต่สามีเห็น แล้วก็ช่วยให้ออกมา Nae aqyawf mrnya maqmrnya-eu guiqlanq pyeufnya maqpyeufnya khoer aqyawf yawf maqsiq nya. Aerkhawf ni saqlaqlor aqyawf aqyawf-anr hawmawr nae nar Miqyaer aqyawf-anr ghoe nae bi hawmawr nga lawr. Mrnya nga laer heu baqda mirnae saqlor aqjeq tiq ghaq gheu taeq taq-awr nae aqyawf khawf ni zamaeq mae laer mirnae aqyawf jir taiq dawq ngaeq dzaw dzaw dzaw-aer yawqjeq navluf mr dzaw dzaw-euq ma lawr. Haeq iqnan keuvlar ngae gar mr dzae jawr nga nar. อยากให้คุณเป็นสามีที่จะมองดูข้างในภรรยา เห็นบางสิ่งที่ภรรยาไม่เห็น แล้วก็เชื่อจะเรียกให้ออกมา ช่วยเขาออกมาเป็นที่พระเจ้าอยากให้เขาเป็น Mirnae saqlaqlor aqjeq aqyawf-anr hawmawr nae, Miqyaer aqyawf zmq mawf nga laer aqyawf hawmawr nae aqyawf cawba-awr nae iqnan gar bijawr lar-euq lof-aer aqdui ha jir yawqha-euq miqzaq lawr, yawqha aqyawf ghaenya aqjeq mrnya nga laer maqsiq nya-eu khoer Miqyaer aqjeq bijanr laer nga teu laer nawr cawba naeq-awr nae lawr, hawmawr naeq-awr nae aqyawf-aer cawba-awr nae Miqyaer nae bimr paq-aer ghae jeq khoer mrnya ni cawba naeq-awq laer. ต้องมีสติปัญญามาจากพระเจ้า ที่เห็นอะไรดีเรียกออกมา แต่เห็นอะไรที่เป็นจุดอ่อน แล้วก็ช่วยเขาชนะนี้ เวลาเหมือนกัน ไม่ง่าย Nar aqyawf ghaq ba-eu, ghaq khav-eu maqngeur nar mrnya-eu aqjeq nga laer haw-awr nae ghaq bif-awr bimr lar-eu khoertaef maqngeur, aqyawf ghaq baq-eu jeq jir aqyawf janr nae maqbi ghaq lar paq nga laer heugar heu nyiq jeq tiqkawv lof-aer mrpyeuf-aer heu maqawq ya. Aerkhawf ni janrnya mae. ฉันเป็นคนที่พูดเร็วเกินไป แล้วก็บางครั้งคนอื่นกำลังพูด แล้วก็ฉันไม่ให้จบ ฉันจะพูดเร็ว เป็นจุดอ่อน แล้วก็น่ากลัว แล้วก็ซาลาโลพยายามบอกหลายรอบ รู้ไหม ทำนี้ไม่น่ารัก ไม่ทำ ไม่ทำ แล้ว เออ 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 แต่ฉันไม่เปลี่ยน แล้วก็สุดท้ายเขาต้องบอกว่า คนอื่นกำลังพูด ปิดปาก เจ็บมากเมื่อทำ แต่เจ็บที่ฉันเรียนรู้ปิดปาก Nae heu ngar ghaq baq-eu jeq ma laer nga yawf-awr lawr. Aqcawq dawqja jar jawr maqbi ja jir nyi lawr, par ngaeq ler-eu heu lawr nar saqlaqlor aqyawf bae cawba naeqlaf jeq heulof maqbi pyeuf nyi gharduq, nawr dawq ngaeq ngaeq ngae aqcawq maqngaeq ghaq minav ngaeq nga ler laer nar, aqmyan eu laer ma jar yawf eu laer aerkhawf ni maqpar nya jir-a lawr yawf. Maqpar-eu mirnae saqlaqlor jeq dawrcoeni nyaef lar mae jeq, haer nawr naq-awq laer aqcawq ngaeq nga laer lawr. Taf laer nuima teuqlar laer mya jeq. Aerkhawf ni heulof ghae mrnaeq laf-eu jeq, ngaeq naeq laf-awr cawba naeq laf-eu jeq heu-aq, aqyawf bae nae lawr, heu mr-eu maqtsaq nga laer, heu mr-eu maqmuiq nga laer aqyawf bae nae ghaqler ni cawba naeq laf jeq pyeuf nya. ไม่สนุกสำหรับฉัน เมื่อสามีตัวเองว่าฉันข้างหน้าคนอื่น แต่ฉันไม่ยอมฟัง เมื่อเขาพยายามพูด แล้วก็สุดท้ายก็เขาต้องทำ โอ้ แต่ฉันโมโหมาก แต่เรียนรู้คุมตัวเองยังไง Ghawqmya pov miqzaq pyeuf-eu deuq khawf maqawf nya arlawr. Aqcawq maeqshi aqyawf jir, aqcawq maeqshi tov aerlar gar tiqpawf-aer maqya ler nya arlawr. Aerkhawf nyiq dzawgeuf ma. Heulof janr jeq-aq maqtsaq nga laer lawr. Heu mirnae aer ma, aqdui ha dzawgeuf jeq maqjav, yawqha nuinoeq dzawgeuf nar maqbaeq ler nya nga lawr. Aerkhawf nyiq miqzaq pyeuf-eu deuq khawf nyiq-eu, aqdui ha jir za dzawgeuf nga lawr, aqyawf bae nae lawr. เรียนรู้จากแม่ด้วย แต่เมื่อกลับบ้าน สามีบอกว่า ที่รัก รู้โมโหผมมาก รู้เจ็บมาก แต่คุณจะไม่เป็นผู้นำที่คนอื่นนับถือ ผมรักคุณ ฮะ แล้วก็อยากช่วยคุณโตขึ้น นะ แล้วก็ฉันต้องให้อภัย Nar mirnae ngaeqlar-eu uqshoe, iqnan ngaeqnaeq khoer maqnar dawrcoeni lof za ngaeq khoer-aq, ngar siqnya ma laer lawr, aqda saqlor aerlar mae jeq, nawr ghawqshaq ghae mae, nuima deuq lar mae laer. Aerkhawf nyiq aqdui maeqshi yawf-eu tsawrhaq, lawr maeqshi yawf lar taef mae, ngar aqdui ha aqma aqda deuq khawf nyiq zaq naeq-aer za jawr beu, zaq naeq-aer za jawr, Kalizaq mur naeq-aer za jawr, aqcawq naeq-aer cawq za cawq taf beu lawr. Heulof nar maqmuiq nga laer. Teumirnae aqcawq maeqshi yawf-eu aqyuif aqtsu geuf-eu maqngeur nar, aqdui ha aqjeq ngae ผู้นำ lawr, sheuqghae tsawrhaq tov maqgeuf nya laer maqmuiq nga laer heulof aerlar-eu mae lawr. Nar heulof heu baqda mirnae, saqlor cawba-eu laer laejae nga. Teumirnae ghaq bifnaeq mawf nar, aqdui jir yawqha-euq miqzaq mae nae za cawba naeq-a, ghaq ba-eu jeq mae nae za cawba-awr nae heugar za bi dzeur ya laer heulof ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf nga lawr. โอเค เบอร์ 8 ระวังไม่ให้มารซาตานเนี่ยให้เราแยกกัน Aqgaq garkawv kawv ma yaef arlawr, maqtsaq maqdzoerler-eu jeq-anr yanr laer arlawr. Tiq, aqlaf tiq laf taef-aer taef-eu-aq maqmanr lar-a. Nyiq, yawqhar yawqha noeqhuiq-eu gar yanr-awq. Smr, aqcawq bi-eu jeq saeq ngae, gaq-eu jeq saeq oe. Aqdir muiqlar-eu ghaq-aq, miqsawr yozaq maqngeur-a. Muirlar-eu ghaq. Ngaq, yawqha-euq lafyaq yawqha baf-awq. Kof, maqtsaq lerni ghaeluf ngae tiqkhaeq na-a. Nawr guq-eu mae laer taq-aer ba. Maeqlar-anr lavyan-awq ca. Ciqcurni guiqlanq tiqkhaeq shar-ir-awq da. Yawqha-euq yawlaeq aerdov-awr, iqbax pyaeqnaeq laer tanqshar-awq. มารซาตานรู้ ถ้าว่าภรรยากับสามีมีใจเดียวกัน คู่นี้จะทำยิ่งใหญ่เพื่อพระเจ้า แล้วก็มารซาตานพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ภรรยากับสามีทะเลาะกัน ไม่มีใจเดียวกัน Naeq-eu saqdaq nar, miqzaq hawr yozaq heu-aq nuima tiqgar gm nga, tiqgar taf nga hawr nae, miqzaq yozaq nuima gm tiqgar taf gar Miqyaer gar yawhuiq tiqjeq dovlar Miqyaer zmq laer laer nga, Miqyaer yawshaef khanqsaer dov-aer ni daef laer ghae nga laer naeq-eu saqdaq siqnya-eu mae. ฉันรู้แน่นอน ยายดอกขนุนจะไม่ทิ้งยายขนาดนี้ ถ้าว่าซาลาโลกับฉันไม่มีใจเดียวกัน เรามีเป้าหมายเหมือนกัน ที่เราอยากเป็นพระพรสำหรับเผ่าอาคา แต่โอ มารซาตานพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เราทะเลาะกัน แยกกัน ไม่เห็นด้วยกัน เพื่อเราจะไม่เป็นพระพรสำหรับคนอื่น Heu iqnan yaerdawq khawqnymr iqnan keuvni heulof jav keuv nya-eu heu-aq lawr-iq. Haeq heu, miqsawr yozaq maqngeur nar saqlor aqjeq-awr nae aqma nae shir heu, nuima tiqgar maqtaf-euq lawnmr-aq, iqnan heulof-aer maqpyeuf lar nya lawr. Nar naef saqdaq heu siqnya-eu baqda mirnae, aqkaq-eu tsawrjeuq aqkaqzaq gharduq guiqlanq pyeuf gar mawr-eu mirnae, lavcawv-eu laer naef saqdaq gar mr duidui luf mae lawr. Guirdeuv deuv lar luf mae. แต่ง่ายไหม ไม่ง่าย เมื่อเราแต่งงานใหม่ๆ โอ้ รู้สึกว่าทะเลาะกันตลอดเวลา ตอนนี้แต่งงานเกือบ 33 ปีแล้ว แล้วก็ทุกปีง่ายขึ้น ทุกปีเราโตขึ้นกับพระเจ้า และพระคุณของพระเจ้าช่วยเรามีพระคุณมากขึ้น ช่วยเรามีใจมากขึ้น แต่เมื่อเราแต่งงานใหม่ๆ ไม่เป็นแบบนี้เลย Maqawq ya lawr, dzeurlaf ngae, heu 33 khof tiqdzaeq ngaq oe mr bar dzaqlaf-euq lawr. Nar heu ardanq bae ngae urcae dzaq laer-a, tiqjeq sar tiqjeq gar dzaq garkawv jav tiqjawr-aer maqnaq ler-a lawr. Aerkhawf ni tiqkhof sar-aer tiqkhof, tiqkhof sar-aer tiqkhof huiqlar luf mir-a lawr. Yawqkhof navluf tiqtiv sar-aer tiqtiv cae dzaq jeq khoer cuiv le. Hawr nar Miqyaer lafkhoer khawf huiqlar, yawqha mawrdo jir huiqlar luf mir-a lawr. ไม่รู้กี่ครั้ง ก่อนเราจะอยู่ในห้องนอนแล้วก็ทะเลาะกันยิ่งใหญ่มาก สองคนโมโหมาก แล้วก็ออกห้อง แล้วก็ยิ้ม แล้วก็ดูแลทุกคน แล้วก็เทศนา พยายามทำทุกสิ่ง แล้วก็บางครั้งฉันกำลังคิดถึง โอ้ ทะเลาะในห้องขนาดนี้ แต่ออกมาพยายามเป็นพระพร ยาก ไม่ง่าย มีผู้รับใช้แบบนี้คนอื่นที่ทำเหมือนกันไหม ที่เมื่ออยู่บ้านทะเลาะกัน แต่สุดท้ายต้องออกไปดูแลคริสตจักร Saqlaq saqma geuf khawf ni irkanr paw jawr naeq lawr. Caer saef-awr nae nar aqjawr nan keuv-ir maqghae nya bo lawr za maeq ler-eu beu. Janr haw maq-eu nawmaf, saqlaq nganyaf myav pov pyeuf hawlar maqsiq. Nishawq za ghawq-eu jeq nga laer aer-awr nae jawr nan keuv nar guiqlanq dawqpae-a maeq ler-a lof. Maqmaeq laer maqghae nya beu-a lawr. Of le nar nuima paer irkanr paw jawr maqsiq naeq nar. Ghawqmya pov ghawqmya pov heulof ghae haw ma. Nar saqlaq-a jeq yawnyaf jeq ghawqmya pov suqsaq ghawqmya pov yawqha irkanr lafkhoer jawr taq suqsaq-awr nae lawr. Nar oedov-awr nae guiqlanq dawqmaeq ghawqmya ghaq-anr khawf ni, guiqlanq pyeuf gar-eu mr haw-euq jav ma. Dzeurlaf ngae ghawqmya khof dzeurlaf ngae-a lawr. Artiv maqgor lar ngae lawr. มารซาตานชอบหลอกเรา มารซาตานให้เราดูคู่ชีวิตหลายคนดูแบบมีความสุข แล้วก็เราคนเดียวที่ทะเลาะกัน แต่ไม่ใช่ เป็นปกติธรรมดา Naef saqdaq gar mr duidui luf mae lawr. Naef saqdaq nar aqyawf janr nga laer ngeur nar, aqcawq-eu heunyaf zawq jir ba arnav muiq-eu ngae, arnav ghoer arnav gaq-eu ngae, nganyaf ba jeq za cae saef ngeur nya-iq laer naef saqdaq lof bi haw naeqlaf mae. Aqdir nar maqngeur-a lawr. เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า เมื่อเราแต่งงาน ความสัมพันธ์กับสามี ช่วยรู้ภรรยา ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ข้างในเรา เริ่มออกมา เพื่อเราจะเปลี่ยนแปลง เป็นปกติธรรมดา พระเจ้าใช้ความสัมพันธ์นี้ช่วยเราเปลี่ยนแปลง Nae heu-aq zanqler miqzaq yawzaq cae dzaq-eu maqtsaq ler-eu, aqdui ha oermr bar dzaq ngae yawshuif ngae heu-aq, cae dzaq-eu maqtsaq maqdzoer nya aqduimaf tiq ghaq tir-a za ngae heu-aq, yawlaeq maqngeur hawr nae nawq-eu ngaq-eu daefzir taef pyeuf-euq maqngeur nga lawr. Aerkhawf ni yawqghaq navluf-eu daefzir-anr baenae haeq lof jav nga. Aqjeq nga laer ngeur nar, aqduimaf miqzaq yawzaq-euq cawqcawq ghoer miqzaq yawzaq pyeuf-eu gar ghoe-awr nae, aqdui-euq daefzir-anr maqmuiq-eu ghaq baq-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer aqdui-anr bae yurdzae mawf nga. เมื่อฉันแต่งงานใหม่ๆ แล้วก็ทะเลาะกับสามี ฉันบอกสามี รู้ไหม รู้ไหม ฉันอยู่กับหลายคนหลายปี แล้วก็ไม่มีปัญหาขนาดนี้ คิดว่าไม่ใช่ ฉันไม่เป็นปัญหา คุณเป็นปัญหา Nar ghawqmya pov, aerma arhuba aerma saqlaq lof-aer jeq nae danqdzaq-aer yawshuif ngae lawr. Arlur ngar aqcawq nae teumyav nae jawrgar dzaq garkawv maqjav laer, ngar gardzaq garkawv jav ghaq maqngeur laer, nawr ngar gardzaq garkawv jav ghaq laer-eu heulof ngaeq ngaeq-aer suqsaq haw-euq ma. แล้วก็ในเวลานั้นฉันอธิษฐาน โอ้ พระเจ้า เปลี่ยนสามี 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 แล้วก็พระเจ้าบอกว่า ฮะ ไม่ อยากเปลี่ยนแนนซี่ก่อน คุณไว้สามีที่พระบาทของพระองค์ แล้วก็เปลี่ยนตัวเองก่อน Nar khoerngae yamq lafkhoer lawr, Miqyaer bae khawf guiqlanq shar ma. Miqyaer-or laer ngaq khaqdzerzaq par naeqlaf sher, par naeqlaf sher laer lawr. Aerkhawf ni Miqyaer mae ma, ngar nawq khaqdzerzaq par maqngeur, nawr jeq uqter par-awq laer, nawq khaqdzerzaq ngaq bae nae anaeq laf-awq laer aer-eu mae. Arsaq yawmuiq-aer shaq-awq laer de, arlawr. Tiq, nyiq ghaq luf tiqpaw pyawrlar-awq. Nyiq, nyiq ghaq nuima tsaq gar Aqda Miqyaer gar mr-eu mae. Smr, nyiq ghaq ghoer-awr gaq-eu mirnae, aqcawq Yeqsur-euq zaq laer siqnya-euq mae. ภรรยาไม่เป็นศัตรูของคุณ สามีไม่เป็นศัตรูของคุณ เป็นคู่ชีวิตที่จะช่วยคุณมีสำเร็จ แล้วก็จะช่วยครอบครัวมีสำเร็จ หลายครั้งเราคิดว่าคู่ชีวิตของเราเป็นศัตรู แต่ไม่ใช่ หลายครั้งศัตรูอยู่ข้างในเราที่เราต้องดูแล Aqduimaf ghawqmya pov, nawq-euq ngaq-euq miqzaq maqngeur nar nawq-euq ngaq-euq khaqdzer-aq, nawq-anr tiq ghaq tirghaq muir nya laer lor noeq-a lawr. Aerkhawf ni maqngeur-a, nawq-euq miqzaq nawq-anr muir-eu ghaq maqngeur-a. Aerkhawf ni aqdir muir-eu ghaq daef saqdaq lawr. Aqdui-euq lafkhoer anrluf-eu marnar, aqdui lafkhoer anrluf-eu lavnar taq-euq khoer mae daef saqdaq lawr, aqdui muir-eu ghaq. แม่กำลังคิด เรามีประมาณอีก 20 นาที อยากเริ่มบทที่ 36 หรืออธิษฐาน เริ่ม 36 คิดว่าเราจะเรียนต่อ โอเค เพราะว่าหลายครั้ง เพราะว่าแปลวิชาของฉันช้านิดหน่อย ถ้าว่าเราเริ่มบท 36 นิดหน่อย แล้วก็จะใช้เวลาอธิษฐาน โอเค โอเค Mirnae aqduimaf deuvma 36-anr baenae dzaw-ir ma arlawq. Aqyamq tiqkhaer khaeq zmq-awr nae nar khar nmr guiqlanq shar gar ir-anr ma arlawq. Deuvma 36 daef gar paw baq-anr lawr. Gar nar, miqzaq hawr-eu khaqdzerzaq cawqcawq-eu laer arlawq. Garkawv maqtif nar, yaerdawq Jarlif ardeuv laer le gar tiqkawv lof guima tiv ardanqbae-eu sanqbof deuvma 2 deuvzaq 18-eu gar lawr. แม่จ๋าที่นี่เลยนะคะ Tsawrhaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-a. Aqyawf-anr bi cawba-eu gharduq, aqyawf-anr geur-eu tiq ghaq ngar bae ma. Nyiq, cawq-aq, aryamq yawmuiq yawdoer maqtser ni ghoe-awr, maernmr-aq, shaqzanq keuvle ngae caw pi-eu mae. Smr, cawq lavtanq lavnar lar-eu jeq-aq, yawdoer laer maqngeur-ar. Muir-eu deuq maeqcur curlar gar yawkhav-aer yanr. โอเค ตั้งแต่ปฐมกาล พระเจ้าบอกว่า ไม่ดีให้มนุษย์อยู่คนเดียว พระเจ้าไม่ได้สร้างมนุษย์เพื่อเราอยู่คนเดียว Heu-aq, Miqyaer nae aqdui-anr yawduq bawni tiq ghaq taef jawr-eu maqmuiq nga laer Miqyaer nae hawmawr-euq mae arlawq. ตั้งแต่พระเจ้าสร้างโลกแล้วก็สร้างมนุษย์ พิธีแรกที่พระเจ้าทำเป็นพิธีแต่งงาน พระเจ้าตั้งใจสร้างครอบครัว และอยากให้ครอบครัวเป็นพระพร Miqyaer mqmir heu bae ghaq ngeur nar, zanr janr-eu khoer aqjeq ardanq bae-eu zanr janr ngaq laer ngeur nar, oermr bar-eu zanr heu janr ngaq. Hawr nae heu zawqjir laer bipyeuf larni oermr bar-eu danqbae-eu zanr janr-euq heu nar, guiqlanq bipyeuf-eu laer Miqyaer heu ardanq bae-eu nga. ปัญหาเป็นมารซาตานไม่อยากมีครอบครัวที่เป็นสมบูรณ์ แล้วก็หลายครั้งที่พระเจ้าสร้างครอบครัวที่จะเป็นที่อบอุ่นที่ปลอดภัย สุดท้ายที่ครอบครัวเจ็บมากที่สุด Miqyaer-aq muiq-eu zawq-eu jir hawr nae byan-anr khof-eu zawq-eu jir laer parbae-euq lafhawr-eu khawfni, naef-eu saqdaq nga nar gardzaq garkawv lavdov-awr nae, heugar maqmawf-eu lawr lavpyav mawf-eu ghaq haeq heu naef saqdaq nga lawr. ที่ฉันตื่นเต้นที่สุด อยู่กับอาคา 33 ปีตอนนี้ แล้วก็ฉันกำลังคิดถึงอาคาอยู่ที่ไหน 33 ปีที่แล้ว ถ้าว่าเขาบอกว่าจะมีคนอาคาเยอะขนาดนี้ ที่จะสนใจมาเรียนพระคำของพระเจ้าทุกเดือนแบบนี้ ฉันคิดไม่เชื่อจะเกิดขึ้น พระเจ้าทำนี่ Kar nar 33 khof baenae, jeqnan nar anr nanr khanq nanr of haw le ngae lawr. Aqdui aqkaq heulof dovlar taef-a laer noeq khawf maqnoeq ma, noeq khawf maqnoeq mawr, jan khawf maqjan coer law nya lawr. Heu-aq Miqyaer nae ngar mr-eu tiqjeq pyeuf mae lawr. แล้วก็เมื่อเราเริ่ม ABS 3 โอ้ ไม่มีเยอะขนาดนี้ เป็นผู้ชายมาก่อน แล้วก็ผู้ชายเป็นเกือบทุกคนเป็นสละ แต่ไม่เคยมีโอกาสเรียนพระคัมภีร์ แล้วก็สละเริ่มเรียนพระคำของพระเจ้า แล้วก็เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง แล้วก็ภรรยาเห็น แล้วก็ภรรยาบอกว่า ฉันอยากเรียนด้วย แล้วก็ภรรยามา แล้วก็อีกไม่นานกรรมการที่คริสตจักรมาด้วย เพราะว่าเขาเห็นบางสิ่งเกิดขึ้นในชีวิตของคนอื่น แล้วก็บอกว่า โอ้ ถ้าว่าพระเจ้าทำในชีวิตของเขา อยากมีด้วย Danqbae ngae maqdir-aq, heulof maqmyaq lawr, ABA 3 heu bae ngae lawr. Hawr nae dzawle-eu deuq jir nyi saqlaq deuq taef-aer par dzawle la nar, dzeurlaf ngae saqlaq par geuf lawnmr khawf ni dzaw-eu jeq maqjav lawr. Nar heulof dzawle-awr nae saqlaq deuq dzawle khoergar nae nar, saqlaq deuq parlar saqlaq deuq daeflar gar hawngae, miqzaq deuq lawr saqlaq ma deuq par laejae-awr par dzawle. Nar saqlaq deuq par dzaw, saqlaq ma deuq dzaw-awr nae tiqghaq sar-aer tiqghaq dzaw ngae daefzir parlar gar hawngae, yawqdeuq yawq Kalizaq mur kavma kav deuq maqaer, Kalizaq deuq maqaer danqbae-awr tiqnan sar-aer tiqnan lof dzawle-euq mae. แต่ที่ฉันเห็นมากที่สุด เห็นพระเจ้ากำลังรักษาครอบครัว โอ้ ตื่นเต้นที่เห็นพระเจ้ากำลังทำกับครอบครัวอาคา Nae heu yawqjeq yawqnav maqtser-aq, zawf-eu jir-anr bae nae Miqyaer lavsav luf-eu gar mawr ngae, heumir-aq laqkhaq caer lar duidui-eu jeq Miqyaer zawf-eu jir-euq lafkhoer nyiq ghaq yawkaq-eu zawf-eu jir heugar bae nae Miqyaer gar mrluf-eu lavsav luf-eu gar yamawr mir-aer. คืนนี้เมื่อกำลังนมัสการ มีนักศึกษาหนึ่งคนเอาลูกสาวมา แล้วก็ลูกสาวยืนที่เก้าอี้ เพราะว่าเขาอยากเห็นทีมนมัสการ เขาอยากเห็นหมดเลย แล้วก็ฉันกำลังดูลูกสาว เห็นพ่อเปลี่ยนแปลง แล้วก็บอกว่า ฉันอยากไปดูด้วย แล้วก็เขาไม่ได้อาย แล้วก็ดู เขาขึ้นเก้าอี้ แล้วก็กำลังอยากเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็กล้าแสดงแบบนี้ หรือว่า นี่เป็นใจของพระเจ้า Haeq heu lawr, uqshoe gar aqduimaf car jaceuq luf ngae danqbae lar ngae, heugar aqburzaq tiq ghaq jawr laf, aqbur jeq lawr, aqha paeq nae sheuq-eu lawr. Nar aqyawf yawawq mir maqmawf lar mae nar bofdav ler-awr nae aqjeq pyeuflar ler teu aqyawf nar baqcawq dawqcar car car mae nuitaeq daef-eu mae nar aqyawf nar laer laejae jae hawsaef bae lawr. Haeq heu nga nar, maqsiq lawr aqburzaq aqyawf tiqnan keuvlar ngae aqyawf khawf dzaw mawf-eu lawr. Aqma aqda dzaw-eu jeq lawr parlar gar za mawr ngae lawr. Nar aqjeq pyeuflar-aq le laer nar Miqyaer heulof ghae gar sharpov nga heugar mawrmawf nga nar lawr. พระเจ้าอยากรักษาโลกของเรา แล้วก็จะเริ่มกับครอบครัว เมื่อภรรยากับสามีรักกัน ครอบครัวอบอุ่น มีอิทธิพลกับทุกคนที่อยู่รอบๆ Miqyaer danqbae-awr nae zawf-eu jir-anr jeqhu ter tiq ghaq tirghaq nuima nar-eu tiq ghaq tirghaq maqtsaq-eu jeq nyiq ghaq yawkaq-eu zawf jir miqzaq yozaq bae lavsav mawf-eu mae. Aqjeq mirnae aer ngeur nar, miqzaq yozaq heu gaq gar ghoer ghoer gaq gar mawr ngae, zaqdeuq maqaer, irkanr jawr-eu tsawrhaq deuq maqaer, jeq baoq jav lawr. ข้อที่สองที่สุภาษิต 17:17 บอกว่า พระเจ้าอยากให้คู่ชีวิตของคุณเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนสนิท เมื่อบางสิ่งเกิดขึ้นในชีวิต คุณอยากโทรไปบอกเพื่อน รู้ไหมเกิดอะไรขึ้นวันนี้ แต่หลายครั้งเพราะว่าเราไม่ได้รักษาครอบครัวนี้ ไม่ได้รักษาความสัมพันธ์นี้ เราไม่อยากคุยกับภรรยา เพราะว่าเขากลัวจะบ่นอีก หรือจะโมโห หรือไม่อยากคุยกับสามี เพราะว่าเขาขี้โกรธโมโห แต่ไม่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า Gardawq daq sanqbof lafkhoer aertaq-euq lor lawr-iq, Miqyaer-euq nuima nga. Aqdui ha miqzaq yozaq heu tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf heu nar, yawqha-euq cawq lof-aer cawq nar beu, aqjeq jav khawf aernaeq mya lawr, yawzaf tiqjeq maqbaw nyi lawr, aqjeq jav khawf janaeq mawf ngaeqnaeq mawf lawr. Aerkhawf nyi, aqdui Miqyaer heulof-aer bi cawq mawf-eu lawr khawf nyi, aqdui-euq daefzir-euq lafkhoer nuima nar-eu jeq jav, nuima lavcawv taq-eu jeq jav nar, aqmyan khawf ngaeq nar, aqjeq lawr, heulof ngaeqlar mae, heulof daeqlar mae, miqzaq ghaq nae beu nuima paercoer mir maqngaeq naeq mawf nya-aer, khaqdzer nae beu yawqjawr navluf tor mir jeq maqngaeq naeq mawf nya-aer laer tiq ghaq tirghaq ngaeq ngaeq jawr heu lawr. เบอร์ 3 สุภาษิต 27:10 นี่เป็น เขาบอกว่าเมื่อเพื่อนสนิทให้เราเจ็บ ดีกว่าคนที่พูดหวานๆ แต่ไม่จริงใจ นี่เป็นที่สละโลให้ฉันเจ็บ เมื่อบอกว่าคนอื่นกำลังพูด เพราะว่าเขาอยากให้ฉันพัฒนา เจ็บไหม เจ็บ แต่เราอยากมีความสัมพันธ์กับคนที่จะพูดตรง แล้วก็ช่วยเราชนะจุดอ่อนในชีวิต cawqdeuq cawqcawq-eu teu-aq, aqdui-aq bae lavnar lar-eu jeq jav heu-aq, lavnar-eu laer maqngeur-a laer lawr. Heugar aqdui haq lof-aer aqdui aqkaq-euq dawqdaq deuq nga lawr. Aerkhawf ni cawq-eu, cawq yawghoer maeqcur cur lar khawf ni yanr paq ghae lawr. Aerkhawf miqzaq yozaq yawkaq nar tiq ghaq tirghaq lavnar lar-eu, ngaeq-eu yawdoer yawcoeq ghardur khawf yawcoeq yawdoer laer maqngeur-a laer. Yawjeq majeq uqshoe aqma naesir saqlaq lof-aer jeq bae, aqma naesir bae aernaeq mae lawr. Nawr dawq aqcawq maqngaeq ghaq nga siq dawq ngaeq taqngaeq laer aer khoer lawr. Maqmr nar aqyawf coeq lar aqyawf deuq lar nga teu lawr laf. Aerkhawf ni yawcoeq yawdoer laer maqngeur nga. Aqjeq mirnae aer ngeur nar heulof ngaeq nar maqtsaq laer saqlaq lof-aer jeq, aqyawf bae cawba luf jeq pyeuf-eu nga lawr. ฉันอยากใช้เวลาอธิษฐานคืนนี้ บางทีเราจะปิดแล้วก็เรียนต่อเดือนหน้า แต่บางทีมีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นในใจ มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในครอบครัวที่สามีให้คุณเจ็บ หรือคุณให้สามีเจ็บ มีบางเรื่องปล่อยไม่ได้ คิดถึงตลอดเวลา แล้วก็เป็นอุปสรรคที่ไม่ให้รักกัน ไม่ให้ไปต่อ Teumirnae iqnan nar heugar naq-awr nae kar nar jawr bae laf kar nar pov yawf ngae par dzaw ma lawr. Nar iqnan aqdui ha bae nae bi cawq tser mawf yawqha nuima-anr yawqha yawqha daefzir yawqha lawr. Aqgeu jeq la, nyiq-a yawkaq cawqcawq taf-eu gar maqbi cawq taf nyani, aqdui-anr tiq ghaq tirghaq lavnar taq-euq. Aqgeu jeq la, aqdui cawqcawq ghoer nya paq ghae gar nae, maqcawq ghoer nyani aqdui miqzaq yozaq yawkaq lavnar taq-awr nuima tiq ghaq tirghaq lavtsoeq lar-eu jeq aqgeu jeq la laer aqdui tiq ghaq tirghaq iqbax maqpyaeq nya jeq maqngeur nar lavnar taq-euq tiqjeq nar bae nae mishar noeqmawf mir-a. มีบางคนในห้อง ตอนนี้แยกกันแล้ว หรือไม่อยู่ด้วยกัน หรือไม่มีคู่ แต่มีคนที่ให้เจ็บมาก Nar tiq ghaq nar, yawqha-euq paeqzaq nae maqjawr-eu dur ghawqtaq nae jawr, jawr ghawqtaq nae jawr-eu laf laer lof ghae lawr. Aerkhawf ni de, maqjawr lawr tiqkawv lof maqjawr lawr khawf ni nuima lafkhoer nar-eu jeq khoer lawr tiq ghaq paq nae lavnar naeqlaf-euq. ฉันจะขอทีมนมัสการกลับมาที่เวทีนะคะ Tsaq jaceuq tsawrhaq gar lavdav naeqlaf lawr. ถ้าว่าเราจะได้รับพระคำของพระเจ้า เราจะมีที่ในใจให้พระคำของพระเจ้าไป มีบางเรื่องที่เราต้องตัดสินใจปล่อย แล้วก็ให้อภัย Nar heugar Miqyaer aqdui ha bae nae, Miqyaer aqdui ha aernaeq laf-euq nar, laer Miqyaer aqdui ha bae pyaeqnaeq-awq. Nuima lafkhoer tiqjeqpaq lavnar naeqlaf-eu, tiq ghaq paq nae lavnar naeqlaf-eu pyaeq-awq laer aqdui ngaeqnaeq laf jeq jav ngeur nar. บางทีความสัมพันธ์กับสามีหรือภรรยา ไม่มีอะไรที่ต้องให้อภัย แต่ยังไม่แข็งแรงมากเท่าไหร่ แล้วก็คุณอยากมีดีกว่านี้ Nar tiqpov nar, ngaq paeq zawq jir beu tiq ghaq tirghaq lavnar tiq ghaq tirjeq, tiq ghaq tirghaq khoerjeq heulof laer tiqjeq ngaeq nar taq-euq tiqjeq khoer heu laer aer paq-aer ghae juq-eu tiqjeq maqjav nya-ir laer tiqzawq jir navluf noeq nar khawf ni, aerkhawf ni ngar heu navmaqtser cawqcawq ghoer mawf mir-a. Ngaq-euq nyiq ghaq yawkaq cawqcawq heu zawq jir teq heu artiv gor lar mawf mir-a laer nar. ทีมนมัสการจะให้เราร้องเพลงหนึ่งเพลง แล้วก็จะให้ทุกคนยืนขึ้น แล้วก็ร้องเพลง เมื่อเสร็จ ซาลามาบูซาจะอธิษฐานกับเรา ทุกสิ่งที่ ทุกคนที่เราต้องให้อภัย ทุกเรื่องที่เราต้องปล่อย เพื่อจะไปต่อ พระเจ้าจะช่วยเรา Teumirnae aqdui aryamq heu lafkhoer lawr, aqdui tur-awr nae gar car-awr nae jaceuq aryamq heu lafkhoer bae nae, yawqha bae nae nuima lafkhoer kanluf-eu, nuima lafkhoer piluf-eu khavbae marnar khoer lawr, aqdui ha yawqjeq navluf pyaeq ka yaf ma, pyaeqdzae yaf ma, puir pyaeq jir ma. Hawr nae aqjeq mirnae aernar aqdui maeqshi pawdzer le tsaf nyaef ni gharduq. เมื่อร้องเพลงเสร็จลูกอธิษฐานเพื่อคน ช่วยขอพระเจ้าช่วยให้อภัยคู่ชีวิตเพื่อไปต่อ เริ่มใหม่ๆ Testing sir. Nar guitar pan taq nga-awq sher, iPad nar. Aqduimaf nuima ciqcur saqnyiq jawr nae Dawqcar heu car car-aer aryamq tiqkhaeq zmq ma arlawq. Aqdui ha-euq nuima tiqjeq nav lavtanq lavnar taq-awr nae, nuima ghawqshaq-aer ghae-awr ghaq baq-eu artiv jawr-eu ngeur nar khawfni, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr cawba-awr nae, dawqtawvluf-anr maqsar yawqjeq navluf-anr pyaeq ka jir-a. Miqyaer-euq dawq aqdui-anr baenae gaq naeqlaf taef-a arlawq. Miqyaer-euq yawshawr saflar heugar jawr-awr nae yawqghaq navluf nuima-anr baenae gaq naeqlaf. Ngamaf maeqhu pawdzer cantsaf le nyani, candav le nyani, ngaq ha-euq khabae-euq, ngaq ha-anr lavtsoeq lar-eu cawq maqcawq ghoer nya-eu, cawq maqcawq taf nya-eu, ngaq ha nyiq ghaq yawkaq maqghoer maqgaq nyi naeq-eu saqdaq, nyiq ghaq yawkaq-anr naeq nae aqkar jav-awr nae, yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Hae heugar nawr gar mrluf-eu mae, uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgawr-eu ma. Hae heugar nawr mrluf-eu mae, yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Hae heugar nawr gar mrluf-eu mae, uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgawr-eu ma. Nawr-aq garma panmaeq taqcaev meuq ghaq saqjav zir-awr nae, yawshaef nae yawdzanr tae-eu Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Nawr-aq garma panmaeq taqcaev meuq ghaq saqjav zir-awr nae, yawshaef nae yawdzanr tae-eu Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Hae heugar nawr nuima aqjeq luf yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Hae heugar nawr nargawr maqsar luf uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgawr-eu ma. Hae heugar nawr daefzir-anr lavpar luf yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Hae heugar nawr nuima lavshawr luf uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgawr-eu ma. Nawr-aq garma panmaeq taqcaev meuq ghaq saqjav zir-awr nae, yawshaef nae yawdzanr tae-eu Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Nawr-aq garma panmaeq taqcaev meuq ghaq saqjav zir-awr nae, yawshaef nae yawdzanr tae-eu Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, pyeuf nya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, pyeuf nya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Maqmawr lar lawr khawf nawr gar mr-eu mae, maqsiq lar lawr khawf nawr gar mr-eu mae, nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae, nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae, maqmawr lar lawr khawf nawr gar mr-eu mae, maqsiq lar lawr khawf nawr gar mr-eu mae, nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae, nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae, maqmawr lar lawr khawf nawr gar mr-eu mae, maqsiq lar lawr khawf nawr gar mr-eu mae, nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae, nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae, maqmawr lar lawr khawf nawr gar mr-eu mae, maqsiq lar lawr khawf nawr gar mr-eu mae, nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae, nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae, caev nae yawsanr caev Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf-a, yawqjeq nar pyeuf-a, yawqjeq nar pyeuf-a, pyeuf-a-eu Miqyaer. Yawqjeq nar pyeuf-a, yawqjeq nar pyeuf-a, yawqjeq nar pyeuf-a, pyeufnya-eu Miqyaer. Yawqjeq nar pyeuf-a. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, Miqyaer-or, ngamaf yawqha lavtanq lavnar laf-awr nae, nuima nar-eu jeq heu maqpyaeq mawf nya. Lavdoer naeqlaf-eu mirnae, lavnar naeqlaf-eu mirnae, maqpyaeq mawf nya. Aerkhawf Miqyaer-or, ngaq ha nawq-euq gaq-eu jeq baenae geufmawf mir-a. Nawq nae guiqlanq bif-eu gar geufmawf mir-a. Aerkhawf ngamaf iqbax maqpyaeq mawf nya. Lavnar naeqlaf-eu ghaq-anr baenae maq, tiqyawr janr nae maqngae le coer nya. Aerkhawf ni nymrcif nawq-euq dawq narhaq ma. Ngar nawq-euq dawq narhaq ma. Nymrcif heugar yawshawr saflar nawr aer-eu mirnae nawq-euq dawq narhaq-awr nae gar pyaeq ka ma. Pyaeq peuq-awq. Pyaeq peuq-awq. Nawq-euq ngaq-euq nuima-eu lafkhoer arnavni lavnar naeqlaf-eu khawf naef-eu saqdaq mae. Nawq-anr baenae muir-eu ghaq naef-eu saqdaq mae. Nawq-euq zawq-eu jir-anr lavcawv mawf-eu ghaq naef-eu saqdaq mae. Teumirnae iqnan aqdui-anr danqbae ma. Lavnar naeqlaf-awr nae, miqzaq yawzaq tiq ghaq tirghaq cawq maqcawq taf nya, maqghoer maqgaq nyani, garmanr kaq-ir nae lavkaq taq-awr nae nuima lavnar taq nae jawr-eu yawshawr saflar-awr, nawr yawqghaq navluf-eu nuima nar-eu jeq-anr ba lafkhoer pawdzer nae beuqdov laf-ar nyir nymrcif heugar bi pyaeq ka jir ya lawr. Tiq ghaq taef khawf taqbi-awq laer lawr pi-awr nae, heu-aq nawr nuima tsaq-eu jeq mae. Awr nae Aqda Miqyaer-or, heugar tiq ghaq nar, ngaq ha zawqjir beu ghoe ghoe gaq gaq-aer jawr ma. Tiqjeq-iq aerkhar maqza nya laer tiq ghaq nav maqnoeq dov nyani jawr-eu nar khawfni, Miqyaer-or, haeq maeqhu pawdzer parbi, aqcawq parbi cawq ghoer nya dzaeqlar lawr. Nawq yawshaef khanqsaer dov zawqjir pyeuf-awr nae, yawqha zawqjir lmrbo ni tiqkawv lof-aer par daef taf-awr zaqmiq zaqyo-euq tiqkawv lof-aer guiqlanq zani gharduq Miqyaer-or, nawr artiv parbi gor lar lawq siq. Awr nae heugar tiq ghaq nar, nyiq ghaq yawkaq maqngeur nar, miqzaq yawzaq maqngeur, zaq-eu baqdanae nuima nar-awr nuima cawv-eu tiq ghaq nav jawr-eu nar khawfni, Miqyaer-or, nawr heugar-awr nuima nar-eu jeq heugar khawf par lavsav naeq lawq siq. Haleluya. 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 Tiq ghaq taef-aer khawfni, nuima-euq lafkhoer maqsar maqsar ghae-eu pi-awr nae taqbi ghofler lawr. Yawshawr saflar nawr jawr nae, yawqghaq navluf nuima sarlar ni, kharbae yawkanr dawqtawvluf nuima nar dawqtawvluf-ur, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dawqtawvluf-anr pyaeqjir ma. Tiq ghaq tirghaq miqzaq yawzaq yawkaq tiq ghaq tirghaq maqghov shaw nya jeq nae yangaeq doer-awr nae, tiq ghaq tirghaq maqghov shaw nya jeq nae paftawf taq-eu gar Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dawqtawvluf-anr puir pyaeqjir ma. Haleluya. Heugar tiq ghaq nar, ngar yawqha yawqha tiq yawr janr nae Maqbaeq le ir mir-a, maqka daq coer ir mir-a laer, nuima iqbax khawf maqpyaeq nya gar dur nya laer, tiqghaq nav nav ngaq gharduq mawqdov dov nae guiqlanq bi shar caw naeqlaf sher laer, nuima maqsar nya laer nar khawf tiqghaq nav aqlaf cawq dir-eu lor maqngeur nar, heugar lardov-awr nae khawf tiqghaq nav gharduq guiqlanq shar naeq mawf mir-a lor. Ngaq-euq khaqdzerzaq ardzer jandoer naeqlaf-awr, ngaq-euq miqzaq ngaq-anr bae ardzaeq-aer jandoer naeqlaf-euq mirnae, tiqjov-aer maqpar khawtaf coer mir-a, iqbax maqpyaeq nya nya-aer tiqghaq nav, nuima kharbae ardzaeq-aer ka-awr nae ghawqshaq ghae-awr nae, maqpyaeq coer nya laer noeq-eu ngeur nar khawf, haeqgar aqlaf bafdav nae khawf guiqlanq shar naeq mawf mir-a lor. Aqsur-aq guiqlanq bi shar caw mawf nya lardov nya mae lor. Miqyaer aqdui ha nymrcif yagaq leu miqsawr yaq yawkaq-anr, aqjeq garkawv jav leu khawfni Miqyaer gaq-eu jeq-aq huiqdzaeq mae lor. Miqyaer gaq-eu jeq-anr ghovshaw nya nar, yawqha iqbax maqpyaeq coer tiqjeq maqjav lor. Nawr ngar maqjanr coer-eu jeq yawshawr saflar-awr ngaq-anr cawba naeqlaf laer nawr ngar yashar-euq heu tif-anr jawr-eu nar, yawshawr saflar ngaq-anr cawba naeqlaf laer dawrcoeni aernaeq-awq lor. Yawshawr saflar nawq-anr cawba naeq mawf mae, nawr ngaq-anr cawba naeq mawf mae. Yawqghaq navluf byanjir laer nmr maqjawr-a lor. Aerkhawfni miqsawr yawzaq lafkhoer garmanr kaq-ir taq nar-awq ni, Miqyaer gaq-eu jeq nae parbi gheu khof-awq lor. Tsawrhaqzaq gaq-eu jeq nar yawdui baw nga. Aerkhawfni Miqyaer gaq-eu jeq nar, le-eu maqbaw ni gaq-euq mirnae lor. Bi gaq mawf mir-a miqsawr yawzaq yawkaq lafkhoer-a lor. Ghawqmya pov maqnoeq gar ngaeqnar-eu deuq khawf jav taef-a lor. Aqcawq-anr navmaqtser yawqha-eu paeqyaq-anr yawqha-eu miqyaq-anr iqbax maqpyaeq coer nya aer teu yawdui maqaer khabae kan tiqjeq pyeuf nga lor. Aerkhawfni teu navmaqtser Miqyaer gaq-eu jeq huiqdzaeq mae laer aqyuif aqnyir deuq heulof-aer aernaeq mawf mir-a lor. Teumirnae nymrcif aqma maeq-eu lof-aer lor. Ghawqmya pov aqdui ha laejae laejae janrnya nya-a lor. Yawqha miqsawr yawzaq yawkaq taef maqngeur, yawqha zaq hawr aqma yawkaq, zaq hawr aqda yawkaq khawfni, ghawqmya pov ngaeqdeuq jeq jav mae lor. Nymq-mr nawq-euq nuinoeq lafkhoer tafler noeqdov lar-eu garkawv tiqjeqpaq dovlar nar, khoer hmq mae nawr nymr keuvni guirdeuv dov nmr-a lor. Ghawqmya pov aqdui ha iqbax pyaeqnaeq janr ma laer noeq gar nae nymrcif dov khoflar nar, maqpyaeq ngaq siq laer dawrcoeni byacaevni siqlar mae-a lor. Teumirnae guiqlanq bi shar caw mawf-eu deuq-a lor, lardov nya mae-a lor. Guiqlanq shar caw naeq mawf mir-a. Nawr ngar tiqkawv lof-aer ghaq bif-awr nae, iqbax pyaeq-awr nae maeqhu paw lef ganr lef nyani lor. Miqsawr yawzaq lafkhoer ghoer-eu gaq lafkhoer daef davlef nyani-a lor. Nawr maqtanqpuq-awq, maqshir tiqzir ya tanqpuq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq teughaq-a lor. Oermr bar ngae nan laqkhaq caer-eu lof-aer, arnan nawr yawqjawr navluf yanoeq khof ler-eu jeq nga lor. Arsaq saq-aer ngae keuvni, zirjir ngae keuvni aqdui ha daefsaef nyani gharduq-a lor. Miqyaer gaq jeq nae yawshuif shuif laer bi lavshuif kar-eu laer, heulof-aer kurcawq jeq khawfni ngeur ma-a lor. Yawqha navluf nuima tsiqtaf-awr nae Yeqsur saqnyiq jawr nae guiqlanq shar ma lor. Baoq-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq huiqmya. Nawq-euq gaq-eu jeq-anr ghoe-awr nae, iqnan haeqgar ngaqha-euq nuima nar, nuima maqsar-eu nuima lavnar taq-euq arhu bar nae maqaer, yawzaq yawcuiv yawnyir dawqtawvluf-anr Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae, Yeqsur saflar-eu baoq baqdanae dawqtawvluf-anr ngaqha iqbax pyaeq-eu ma. Nymrcif heugar jawr yawqghaq navluf yawqha nuima nae ya ngaeqdov-eu, yawqha nuima lafkhoer nae ya aerdov-euq maqsar-eu jeq nawq-anr baenae ya pyaeq ka-eu yawqjeq navluf baenae jan ma. Ngaqha nawq-eu maeqshi lar-awr nae ya ngaeqdov ya tmrdov yawqdawq navluf heu-aq, nawr-aq sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf-eu iqbax pyaeqnaeq ma aer lof-aer dawqtawvluf-anr ngamaf iqbax pyaeq jeq-anr za-euq ma. Teumirnae yawqghaq navluf nuima tsofngaer nyi ghae lafkhoer iqnan nae nardanq bae-awr nae yawqha nyiq ghaq yawkaq maqghoer maqgaq nya maqngeur maqghovshaw nya tiqjeq nav jav gar khawf, iqnan gar nae nardanq bae yawshuif shuif laer nawq-euq gaq-eu jeq-anr ghoe-awr nae, gawrdav-eu yawzif tiqjeq bipyeuf lawq laer nawq lafkhoer naeq ma de. Guiqlanq ma Aqda Miqyaer-or, yawqdawq navluf ngaqha nae yagaq-awr yadzaw-euq heu baqdanae tiqnan saer tiqnan ngaqha-euq daefzir muiqlar parlar hawr-eu ngaqha-euq daefzir guiqlanq zani gharduq yawshaef khanqsaer dovni hawr nae yawqha zawqjir guiqlanq za taef maqngeur-eu aqcawq gharduq guiqlanq pyeufni khawf, Yeqsur saflar nawr ngaqha nae jawr nae sheuqghae naeqlaf guiqlanq ma. Dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar ma de. Aqmeq. Gaqnymr guiqlanq bishar caw gharduq yawr tawq de arlawr, tawq irsiq guiqlanq maqbi shar deuq. Nar, hamaf nar nmr ghaq naqnaq nya taef arlawr. Live beat. Maqya irkanr siq de ngar.